Tikilluaritsi. Unnummut arlalitsigut aallakaatitsinialerpugut ataatsikkut, tassa unnummut Partii Naleqqap Facebookiani, Jens Napaattuup, uanga Facebookinni ataatsikkut aallakaatitsinitsinnut tikilluaritsi. Minnerunngitsumillu aamma unnummut siullerpaamik tassa ikkupparput YouTubekkut toqqaannaq malinnaasinnaanngorlusi. Partii Naleraq YouTube-kanalia aamma aqqutigalugu unnummut aallakaatitsivugut toqqaannaq. Taamaasilluni fjernsynik nutaajunerit YouTubetillit aamma taakku atuinnarsinnaapput, soorlu unnummut Qanorooq isiginnaarsimagussiuk aamma periarfissaavoq YouTubekkut Partii Naleraq arfineq-pingasuniit malinnaaffigisarnissaa. Unnummut pisarnitsitut tikilluaqquassi, taava unnummut oqaluuserisassat taatinnagit aamma taalaassavara kingullermik peqataatitarput aamma tassa ataatsikkut uani Facebookikkut oqalliseqatigisara tassaasoq Jens Napaattooq aamma tikilluaqqusussaagakku. Pisarnitsitut taamatut aallartikkiartornitsinni qinnuivigissavassi suminngaanniit aamma malinnaanersusi allassinnaassallugu, YouTubekkullu malinnaagussi, immaqa malinnaarusukkussi misilissinnaavarsi massakkut YouTube ammarlugu aamma ujarlugu una aallakaatitsineq, neriuppunga aamma taanna atorluarneqarsinnaassasoq. Periarfissat assigiinngitsuugamik apeqqutaatillugu YouTube imaluunniit Facebooki aqqutigalugu aallakaatitsigaangatta. Taamaasilluta tikilluaritsi unnummut, taava massakkut aamma tikilluaqqorusuppara Jens Napaattooq. Jensi, tikilluarit. Qujanaq. Unnummut tassa aallakaatitsinissatsinnut imaqarniliassamik oqanngippunga malitassatsinnik allataqarnikuuvugut, tassa imatut taajupallalaassavara sammisassatsinni sineriammi attaviit taakku tikilaassavakka. Inatsisartuni ataatsimiinnissaq, coronamut tunngatillugu killiffik aammalu alloriarnissaq tullia, coronamut eqqugaasut ikiorsernissaat aningaasalersornissaalu, YouTube aamma atugaalernera, unammisitsinerit aammalu oqarasuaatikkit apersortissinnaaneq, tapersersorteq imaluunniit ilaasortaq. Taavalu Facebook like aammalu Facebook følger killiffik takorluugarlu eqqartulaassavakka tamalaallu. Illit arlaannik tassunga ilassutissamik aperinngitsoorakku una allatsinnagu suna aamma illit amigaatiginerit allannissaanut arlaannik ilassuteqalaarusunnerputit. Tassa aamma naalakkersuinikkut inuit anguttagaat uagutsinnut aamma pulaffigilaarumaarpagut unnuk ingerlanerani, taavalu aamma apeqqutinaasut taakku aallaaviusorujussuussapput, tassaasut toqqutiinnarlugu ingerlatsissaagut, tassa innuttaasut toqqaannaq uani peqataasut apeqqutaat aallaavigalugu oqallinneraasi annertuumik aamma ingerlattariaqassavarput. Aap, tassa soorlu aallartilaareerama taasara nuanneqaaq takullugu suminngaanniit malinnaanersusi allakkassiuk. Siullerpaamik immaqa uterfigilaassavara una, siullerpaamik massakkut YouTube aamma aqqutigalugu aallakaatitsigatta, tassa isumaqarpoq aamma nunarsuarmioqatigut malinnaasinnaapput. Taava aamma arlalippassuit una Isak Møller allataa imaassinnaavoq atorfissaqartikkaat allakkami naa qaa nutserisoq. Tassami qularnanngitsumik nunarsuarmioqatigut imatut takussagunikku nunatsinni politikkimik eqqartuiniartut partiinit Inatsisartuniittut taava aamma soqutigissagunarsivaat qanoq oqaaseqarnersugut. Aluu Isak, ilassigatsigut qujanarsuaq. Aamma tassa suminngaanniit malinnaanersusi periarfissaqarsi. Aamma naammassilerutta makitsiumaarpunga kingullermik liversimanitsinni likerinnittut kommentareqartullu akornanni. Taamaasilluta tikilluaqquarluta Jensip ilanngussaa tassa naalakkersuisunikkut apuussat ilissinniit aamma eqqartulaarumaarpagut. Siullermik sineriammi attaviit tikilaarusuppakka naatsunnguamik tassa ilissi malinnaasusi massakkut arlaqarassi malinnaasut ilaa immaqa likerinninngissimasut imaluunniit likerinninngitsut quppersagatsinnik kisianni malinnaarusuttut, taanna aamma ajunngilaq ilissi aamma periarfissinniarlusi uatsinnut apuussinissassinnut qanoq inissisimanerlusi misigalusi. Uani sapaatip akunnerani tulliuttumi takkuttussaq tassaavoq periarfissaq attavissat ilissi apuunnissaat uatsinnut, taamaasillusilu telefonnummersi aammalu immaqa taanna pingaarnerugunarpoq. Taava ikkukkussiuk tassunga nittartagatsinnut immaqa Facebookimut ikkussassatsinnut. Taava sianerfigitikkumaarpusi allaffitsinniit qanoq inissisimaneq apeqqutit arlaqartut Aallaavigalugit ima periarfissinniarlusi sunneeqataanissassinnut. Allaammi aamma pisariaqartipparput una assigiinngissutaaneq tassa tapersersorteq imaluunniit ilaasortaq ersersalaarnissaat qanoq assigiinngitsiginerat. Kisianni taamatut taareerlugu tamassi malinnaasuususi, tapersersortaagussi, qinersisartuugussi, ilaasortaagussi, suugaluarussiluunniit tikilluaqquatsigit unnummut livernissatsinnut. Soorunami aamma kingusinnerusukkut una takuneqartussaasinnaassammat aamma ilissinnut kingusinnerusukkut malinnaasunut qujanaq piffissaq atorassiuk uunga malinnaanissamut. Taamatut aallartileraarlunga immaqa sineriammi taanna attaviit pillugit tassa imatut inissisimavugut, allaffimmi ikiorteqarpugut aamma allattaanertaarnikuullutalu, studentermedhjælpererput aamma telefonnormunik piumasorujuugami e-mailadressinillu immikkoortortaqarfinnik, taamaammat massakkut uani livernitsinni taapallalaarusuppara, mail aajusaq Naleraq naggat gl imaluunniit info aajusaq Naleraq naggat gl atorlugu immikkoortortaqarfinnut ilaasut, ilaasortaarusuttut, peqataarusuttut, tapersersorusuttut, aammalu attavigineqarusuttut, taakku atorlugit allassinnaavusi, taava taakku ataqatigiissassavaat taamatut sineriammut attaveqarneq. Jens, uanga oqalulaarunarama illit immaqa arlaannik ilanngussaqalaarusukkuit. Tassa pingaarnerit tamaasa ilanngutereerpatit taakku qanoq iliornikkut suleriaqqinnissatsinnut, tassa pingaartitarigatsigu innuttaasut qanimut anngukkusutaat taakku toqqammavigisassagatsigu, tassa nunap inuisa atugaat taakkulu ulluinnarni aporfigisartut politikkikkut anngorusullugit imaluunniit paasisaqarfigerusullugit ingerlatseqqittariaqagai tunaartarisorujussuusarparput. Taamaammat pissutsit pigiusut aallaavigalugit killiffeqartarnitsinni ingerlatsiuartarpugut. Uani maluginiagassaavoq naalakkersuinikkut maannakkut corona nunatsinni atugaaleqalernera ilutigalugu naalakkersuinikkut politikkikkut sulisinnaanerput killilersorneqartorujussuanngornikuugaluarpoq. Qujanartumik maannakkut aallartikkiartoqqippoq, taamaammat nunap inuisa atugaat naalakkersuisunut anguttagaat neriuppugut piaartumik aamma akineqarnissaanut peqataassasugut kaammattueqataanitsinni. Soorlu kaammattuutigeqattaakkatta maannakkut ilagivaat upernariartornera ilutigalugu qilalukkat takkussuuttut maannakkut piniartut, saniatigut piniartartut pisassaarussimallutik isiginnaaginnarpaat. Ukioq akerliussutsimik takutitsigami piniartut maani Upernavimmi naalakkersuisumik allagarisimasaat, kattuffimminni KNAPK-kkut aqqutigalugu angussimasaat naalakkersuisut tassa atorfinittanigooq utaqqeqqaarlugit aatsaat akisinnaagami akinaveersaarpaat qanoq aaqqiiffigineqassanersut. Tassa makitsisarneq aallaaviuvoq, makitsisarneq ilutigalugu kulturerput agguaqatigiittarneq innarlerneqarluni aallartinneqarpoq. Taamatullu aamma aningaasarsiornikkut killiffiit corona peqqutigalugu assigiinngitsut qinnuteqartaraluartut ersarissumik akineqartanngitsut sinaakkutissaat annertunerusumik paasititsiniutigineqarnissaat taakku aamma taakkartorneqarput. Taavalu akisussaaffiit kommunimi qitiusuminngaanniit tunniunneqarsimasut sanaartukkat. Taavalu namminersortup nammineq illoqarfinni mikinerusunik nunaqarfinnilu ingerlanneqarumaartussat suliariumannittussarsiuunneqarnerat assigiinngitsut ingerlanneqartut ilutigalugit sanaartorneqarsinnaanermi killiffeqarnerat aamma taakkartorneqartorujussuuvoq. Taava soorlu assersuutitut Sornorumi inuusuttunnguit piumassusillit aalisarnermut ikaarsaarnikut ukiorparujussuarni sanaartorfigineqarsimanerat nammineq illuliassaminnik noqqaagaluarput. Nunaqarfimmiut allat aamma noqqaagaluarput. Naalakkersuinikkut pisiniarfeqanngitsut nunaqarfimmi noqqaagaluarput. Kisianni nunatta aningaasarsiornera maannakkut nalorninartumik inissikkiartuinnarnera ilutigalugit qanoruna iliuuseqarfigineqarniartut tamakkua uagut Partii Naleqqaminngaanniit siammasissumik nunarput tamaat ataatsimik isigalugu aaqqiisoqarnissaanik noqqaaqqinnaarput ingerlateqqissavarput. Qitiusumut Nuup tamaat Nuummut ineriartorfioqisumut innarliinngikkaluartoq kisianni tamaat Nuummi sananeqarnani sineriammi aamma sananeqarnissaa kaammattuutigeqqissavarput. Taamaammat sulinerput uninnani sakkortuseriartumik ingerlaqqiinnissaa illersorusutagut taakku nunap inuit aallaavigalugit ingerlaqqissagatta. Aap, tassunga atatillugu aamma ila pingaartorujuugami, 2018 qinigaaffiup aallartilaarnerani uani uagut naalakkersuisooqataanikuuvugut, tassanilu aamma atatillugu ila eqqartornikuuarput una periusissaq eqqunnikuusara need to have, nice to have, Pingaarnersiuineq, suut pisariaqartippagut, suut pisariaqartinngilagut, taanna eqqarsariartaasi taamani eqqukkakku, malunnartorujuugami arlalippassuit nalugaat sineriammut siammarterlugu sanaartorneq pisariaqartuusoq. Inuppassuit immaqa inuppassuugunanngillat, inuit ilaat eqqarsartarunaramik Nuuk kisiat pippat suna tamaat aaqqissaaq, immaqa taamatut qulequtserlugu, soorunami tamatta nalunngilarput taama ajornanngitsiginngilaq. Kisianni taanna eqqarsariartaaseq malunnarpoq allat aamma atorniarsarileraat qujanartumik. Taama neriuppunga aamma sineriammut siammarterineq sanaartugassanik. Taavalu aamma inerisaanermik, periarfissiinermik eqqarsariartaasi atorluaralerumaartoq. Tassami politikkikkut eqqartulaassagaanni Inatsisartuni ataatsimiinnissaq pillugu ikaarsaalaarpugut tassunga aamma atagami. Uagut siunnersuutigisimasagut oqallisissiassaraluagut uani ataatsimeersuarnissami, ataatsimiinnissami kinguartinnikuuagut, tunuartikkallarnikuuagut, coronaqartuarnera pissutigalugu, taavalu inissisimalluta pingaarnersiuisussaalluta, suut landskassimik akissaqartippagut, suullu akissaqartinngilagut, taanna ujartugassaq, pingaarnersiuinissaq pingaartorujuugami sualummik massakkut. Taamaammat nuanneqaaq taamatut malinnaasoq. Massakkut taalaarusuppara tassa arlalippassuit malinnaasut qujanaqaaq, nuanneqaaq malinnaasut, massakkut malunnarami Facebook sungiusimagaat, suli YouTubemi malinnaasoqalinngilaq, uanngaanniit uanga malinnaasinnaagama qassit malinnaanersut sumi. Nalunngilara ullumikkut immaqa arlalippassuit sungiusimagaat uanga Facebookera malinnaaffigissallugu, ilaasa takusinnaavara Jens Napaattuup Facebookiatigut malinnaasut, taava ilai aamma Partii Naleqqap Facebookiani malinnaasut. Tassa taanna eqaattumik aallakaatitsisinnaaneq anguniarlugu ujartornikuusarput takusinnaavarput atorneqarluartoq, ilissi malinnaasuususi, sumi malinnaarusunnersusi, taanna periarfissaq atuutsinniarlugu. Uteqqilaassavara tassa YouTubemi aamma massakkut Partii Naleraq kanalimik taaneqartartumik peqarmat aallakaatitsilernikuugatta. Taanna soorunami inuit sungiuteqqaalaartussaassinnaassavaat, taamaammallu massakkut naatsorsuutiginngilara taanna amerlanerpaaniissasut. Arraa, aana siullerpaaq tassa malinnaalerluni Partii Naleqqamik YouTubekkut aallartissimavoq. Taanna aamma tikilluaqqorusupparput, soorunami nuanneqaaq taanna aamma atorneqarnera ilutigalugu takusinnaalerakku. Tassa kingullermik uani Inatsisartunut ataatsimiinnissamut oqaluuserisassat ilai qaqilertornikuusagut malunnarpoq inuit aamma uteqattaarfigilaaraat tusarfigerusullugit. Taamaammat nuanneqaaq massakkut allataqaqattaartut uani skærmigunaasi assigiinngitsuugamik, Jensi aamma massakkut takusinnaavara atuaqattaarpoq kommentarinik. Taanna ilutigalugu nuanneqaaq taamatut apuussisartusi, kingullermik misiginaraluarluni immaqa qangalili livernikuugeriaratta, immaqa qangalili livernikuuriaratta, immaqa inuit apuussassaqarusullutik, immaqa allakkusuuqattaarneq malunnarnikooqaaq, taamaammat unnummut aamma tikilluaritsi ilissi massakkut takkuteqattaartut amerlatsikkiartoramik malinnaasut. Kingullermik aamma oqaluuserilaagarput tassaavoq illit malinnaasuusutit una aallakaatitsineq imaluunniit kingusinnerusukkut takuneqarpat immiussaappat likerukku aammalu kommentareqarfigigukku makitsiniaraangatta tassani peqataasarsinnaanerit aamma suaarutigeqqilaassavara. Taannaannaanngilaq aammali aamma politikkikkut allat malinnaatikkusussagukkit una aallakaatitsineq delerneqarsinnaavoq, taamaasilluta amerlanernut apuussinnaalluni isiginnaagarsi una. Kisianni qujanarujussuaq taamatut ammasumik aallakaatitsisarnitsinnut torrutiinnaraluarlugu ilaatigut sammisassaqarata aallakaatitsisarnitsinnut unnummulli tassa oqaluuserisassat ilai taakkuullutik qanoq isummernissaq ilissi aamma peqataanissinni aallaaveqartumik periarfissiinissinnut. Tassa apersuinermut assigiinngitsut qaqilerneqarput. Ilaatigut Henrik Iversenip nalunaaqutaq 20.21 apeqqutigivaa, maanimiunani nikinneq ajulerneq taakkartorneqarpoq, tassa ilumoorpoq sumiiffimminngaanniit sumiiffimmi nikissinnaaneq pisariaqavinngivissumik kaammattuutaanngilaq aamma ajornanngippat coronap siaruaatinnginnissaa siunertaralugu taamatut aaqqissuussisoqarsimavoq. Kisianni tassa siunissami qanittumi Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarnissaminnik tikkuussinissaminnik oqariartoqqittussaapput. Maannakkut aamma angallanneq qaammat una naallugu aamma nunatta iluani tamakkiisumik angallasserneq ingerlaqqilissanersoq qaammat naaneranut aatsaat inissinneqartussaavoq. Tamakkuupput Partii Naleqqaminngaanniit politikkikkut naalakkersuisut atorfinittallu akornanni kisimi inissisimajunnaarlutik politikkikkut oqaloqataaffigerusutagut. Taamaammat naalakkersuisut siulittaasuata oqariartuutigisartagaa partiit tamarmik peqataasut aap ilisimatinneqartarput aamma ilaatigut saqqummiunneqareerlutik aatsaat ilisimatitsinerit ingerlanneqartarput. Taamaammat sukumiinerusumik ingammik aningaasarpassuarnik maannakkut naleqalerluni inissisimalernera pitsaasumik pilersaarusiukkamik aaqqissuussisoqassappat oqaloqatigiinnikkut, paaseqatigiinnikkut tamakku aaqqissuunneqarlutik aallartinneqartariaqalerput. Taamaammat inuit paasisisinnaakkuttoorpagut uninngakkataakkaluartut nikikkusukkaluartut aningaasarsiornerat eqqugaasut peqquteqarlunillu corona peqqutaalluni angerlarsimasoqassappat ikiuinissamik toqqammavissaqartumik suliniuteqarniarluni aaqqissuussisoqarmat uagut tamakkiisumik nunap inuit takusinnaagatsigu aaqqiiffiginiarneqarlutik inissiffiginiarneqanngitsut Partii Naleqqaminngaanniit apeqqusersimavarput peqataaffigisinnaanatigulu aaqqiiniarneq ilaannakusoorpallaartorujussuartumik aaqqiinertut isigigatsigu. Soorunami selskabiutigut allarpassuillu namminersortut periarfississuagut ikiorniarlugit kisianni nunap inui kingulliuttariaqanngillat, taakkuupput aamma pisariaqartitsisut, taakkuupput ulluinnarni nuuniarnermini annertunerpaamik eqqugaaffigineqartussat. Taamaammat ineqarnikkut, qullit akiliuteqartarnikkut qullermut tapiiffigineqarnissaat aamma qaqilertarsimasagut ingerlattarsimavagut aaqqiiffiginissaat eqqarsaatigalugu innarliivallaarneq annertoorujussuaq pinngitsoortinniarlutigu. Taamatut Henrik Iversen apeqqutaa akissuteqarfigilaarlugu taava Arne Broberg apeqqutigivaa aalisartut procenteertarnerat qanoq isumaqarfiginerippa nammineq taama ilanngaaffigineqartarutta akileraarut saniatigut procentimik ilanngaanneqartartut inissisimassagaluarnersugut. Naluara sunaqqissaaq pineraa immaqa utoqqalinersiutinik katersaqartariaqarnera pivaat. Tassa uagut aamma akissarsigaangatta utoqqalinersiutissatsinnut suliffipput isumaqatigiissutaat aallaavigalugit aningaasarsiortut qaavatigut tunineqartarpugut utoqqalinersiatitsinnut toqqortaqarsinnaaniassagatta qaavatsigullu nammineq akiliuteqartartut inissittarluta. Aalisartunut ilumoorpoq aaqqissuussineq, akiliuteqarneq 10 procent sangullugu ilaatigut inissiffigineqarput. Kisianni aamma uagut aalisartut aningaasamik aallerfigineqaqattaaginnavillu akitsuutinik soorlu qalerallit 5 procentimik akitsuuteqarsimanerat taamaammat tamaviaarutigisimavarput peerneqartariaqartoq. Nunap inuinut artukkigaluttuinnarnik kaasarfiunut aallartuarneq, aningaasarsiornikkut aalisarneq taama nunatsinni iluaqutaatigisoq aalisartortai aallerfigeqattaaqqiinnarnagit, taanna 5 procent peerneqartariaqartoq, 4 procentimik appartissimavarput, kisianni taama noqqaasimagaluarpugut 0 procentinngornissaa neriorsorneqarsimagaluarpugut appaqqikkumaartoq, kisianni aningaasamik inatsisissami eqqartuigatta kingullermi appaqqissinnaanerat taakkartortaqqikkaluarpoq qiviarneqaqqinngilaq. Taamaammat taanna politikkeqarfigisarput, tunaartaqarput, aalisartut nammineq nutarterillutik aningaasamik ilanngartuiffigineqarpallaarnatik inissisimallutik siunissami nutarterisinnaanissaat aqqutissiuunneqassappat paaqqutarissagutsigu taava kaasarfiininngaanniit taamatut aallartuarneq unittariaqartoq. Aamma avatangiisinut pinngortitamullu aningaasaateqarfimmut tunngatillugu pilersitsisoqarmat qassutit allallu umiatsiat angallatit aamma afgifternersorneqarnialeraluarput. Tassani sakkortoorujussuarmik aamma akerliusimavugut taamatut aallerfigineqartuartarnerat procentinngorlugu annertuallaartut unittariaqartoq. Uagut peqataaffigisinnaanngikkipput qujanartumik. Taamani Sivert K. Heilmann naalakkersuisuulluni aatsaat ingeqqammerneq utoqqatsissutigigaluarlugu taakku toqqammaviit tamarmik assigiinngitsut suliarineqarsimasut tunuartitsisarfigilugit inissiffigineqarput. Taamaammat procenti assigiinngitsorpassuit aalisarnermut tunngassuteqartartut taakku uagut peqataaffiginagit ersarissumik isummersorfigisarparput aamma neriuppunga una nassuiaalaarnikkut amerlasoorujussuaq ataatsimik ilanngussualuarikka paasinartumik saqqummiutilaarfigigikka. Aap, tassa soorunami uani Jensi oqaluuserisai imartoqaat assigiinngitsorpassuarnik tikitassaqarpugut aamma, taamaasillutalu neriuppugut paasinartut imaanngitsoq oqallisigissagigut ataasiakkuutaat tamaviisa, kisianni uani anguniarsarigasarput tassaavoq isummersornigut tunngavilersorlugit sooq qanoq taamatut inissisimanersugut. Neriuppugut taama ilissi malinnaasuususi aamma Ilaatigut apeqquterpassuarnik takkussuuttoqaraluartoq aamma paasinartugut inissittarnerat. Taamaammat qinnuigeqqissavassi iluarisaqaraangassi imaluunniit arlaannik iluarinngikkaluaraangassiuk likerisarussi, delerisarussi, taava kommentarinut peqataasarussi, periarfissat annertunerusarput allat aamma malinnaasinnaanissaannut. Eqqaamassavarsi uagut ilissi malinnaanngikkussi aallakaatitsiffissaqassanngilagut. Ilissi malinnaarusunngikkussi taava avammut nittarsaassinnaanngilarput politikkernerput taavalu minnerunngitsumik ullumikkut pissutsinut peqataatitsineq annikinnerulissaaq. Taamaammat iluarisaqaarput aamma kaammattuutigeqqissavarput likerinittarnersi quppernitsinnik minnerunngitsumillu aamma delerisarsinnaagussi iluassaqaaq ukuninnga aallakaatitsisarnitsinnik. Tassa taamatut ilanngusseqqilaarpunga uuma politikkikkut saqqummiisarnerup imarisaanik. Taavalu taamatut aalisartut piniartullu eqqarsaatigigaanni sineriamminngaanniit aamma aallerfigineqartarnerat selskabiliortiternerujussuarmik innarlertarpagut. Soorlu Nuummi Sikuki Harbour pilersinneqarpoq Namminersorlutik Talittarfik. Kisianni maannakkut imatut ingasatsigilersimappat allaat angallateerannguaqartut tulannerminni tunisiartornerinnarminni akiliuteqartarput. Taava tulaaqqanerminni akiliuteqartarput. Ilaasa angallatinnguaqarlutik 50.000 ukiumut angusalerlugit inissisimapput. Taamaammat tamakku inuiaqatigiit sineriak tamaat allat akiliiffigisarlugu sumiiffiat ataasiakkaat innarlerpallaarlugu annertoorujussuarmik akiliisitsiffigineqarlutik kaasarfininngaanniit aamma aallerneqartalernerat kulturerput aalisarneq pingaartillugulu aningaasarsiornermi iluaqutigeqalugu qaavatigut aningaasartuutit tulleriiaaginnavissut aamma eqqarsarnartoqartillutigit uagut pissusissamisoortissimanngilarput Nuummi aalisartut piniartullu taama immikkut annertutigisumik eqqugaanerat taamaammat taanna aamma aaqqiiffiginiarsarisatta pingaartitatta ilagilluinnarpaa. Kisianni pingasuinnannguakkuluugatta taannaana puigorneqartartoq. Suu. Pingasuinnannguakkuluugaluarluta sunniuteqartaqaagut. Snescooterit afgifteerunnissaat, ATV afgifteerunnissaat, ila qalerallit afgiftit apparneqarnissaa, angusaqallattaasaraluarpugut, tusaaneqallattaasarpugut, sunniuteqartarpugut pingasuinnannguakkuluugaluarluta kisianni anngunneqartut tamaasa aaqqikkusukkaluarlutigit tulleriiaarinermut pitsaanerusumik aaqqeerusukkaluarluta pingasuinnagatta naalakkersuisooqataanatalu naalakkersueriaaseq kisermaassilluni ingerlatsineq peqataaffigerusunngisarput qimannikuugatsigu killeqartorujussuusarpoq. Kisianni una inuisa atugaat taakkuupput aaqqittariaqakkat taakkartukkagut, utikajaakkagut, nikallornaleersaarfigisagut, tamaviaarfigisatsinni oqaaqqissaaqattaarluta angussaqattaarluta toqqammavilersortarnitsinni. Aap, tassa Nukannguaq, Nuka Amusen allataa atualaarusuppara tassa. Pele, unnuk manna sorpiaat apeqqutiginiarpagut. Nuannersuaq unaagunarpoq, nalinginnaasumik killilersuineq ajorpugut suna sammerusunnerissi ilissi. Taamaammat nalinginnaasumik uani unnuk sammisassatsinni uagut allataqarnikuugaluarluta eqqarsarpugut uani tamalaat tikikkaangatsigut ilissi aamma apeqqutisi tigusinnaasarlugit. Una tunngavigineruarput, ilaasa ujartortaramikku tulleriiaarnerulaamik immaqa nalunagu suna oqaluuseriniarneripput unnukkut malinnaasinnaaniarlugit. Sualummik aamma kingusinnerusukkut takuniaraanni una aallakaatitsisimanerput qanoq suna sammineripput tassani allaqqassanera, tassunga atatillugu atorneqartarami ilaannik. Taamaammat unnummut uani oqaluuserisassat allannikuusarput uteqqilaassavara tassami sineriammi attaviit, tassa ilissi sineriammiittusi, aamma Nuummiittusi, piumagussi, peqataarusukkussi, sunniuteqaqataarusukkussi, periarfissat ilaalluinnaramikkit, allaffitsinnut nalunaarneq arlaatigut suleqataarusulluni imaluunniit aana ajornanngitsoralaannguaq, kikkunnulluunniit qinersisartuuguit, malinnaasuuguit, aamma illit periarfissikkusuppatsigit, tassami nunatsinni tamavitta najugaqartuusugut Inatsisartuni sullippatsigit. Imaanngilaq Naleqqami qinersisartuinnaat uagut sullikkigut, kisianni innuttaasut tamarmik sullittussaagatsigit inissisimagatta kikkulluunniit tusarusullugit isumaannik. Taanna taareerlugu soorunami Naleqqami uagut anguniagaqarpugut, tassa sinaakkutit ataatsimeersuarnermut akuerineqartartut aallaavigisarpagut. Immaqa naalagaaffinngornissaq taanna naatsumik taaqqilaassavara pingaaruteqartorujuuvoq anguniakkatsinni oqaatsigut aammalu naligiinnerulernissaq. Taakku pingasut taareerlugit, immaqa ilaa oqaaseq sunami naligiinnerulernissaq, suugami. Tassa ullumikkut eqqartugatta ilarpassui naligiinnerulernissamut tunngaveqarput. Sanaartugassat sineriammut qulakkeernissaat ataaseqitiusumut katersuinnarnani, una eqqarsariartaaseq nice to have, need to have, ila apeqqutaamik sumut najugaqarnersutit eqqarsariartaaseq taanna malillugu suna taava pingaarnerunersoq, suna pisariaqannginnersoq. Pingaarnersiuineq taanna ilissi aamma aallakaatitsinitsinni, ilaatigut periarfissittarpatsigit nalunaarnissassinnut sorleq ilissi takorloornerissi, pingaarnertut. Taamaammat, unnummut killeqanngikkaluartoq suna apeqqutaasinnaanersoq uani allaaserinikuusumik, sammisassatsinni soorunami immaqa taakku ajornannginnerupput arlaatigut apeqquteqarfigigaanni. Neriuppunga taanna paasinartoq apeqqutaanut. Taava aperilaarusupparput Jens ima nassaarnikuuvutit arlaannik apeqqummik unnummut, immaqa malinnaasut arlaata allassimasaannik uunga tulluartumik, qaqissinnaasatsinnik. Tassa apeqquterpassuinaat soqutiginartorujussuit politikkikkut tunngassuteqartut qaqilerneqarput. 2025 Nuka Ole Berthelsen meeqqat atuarfianni angusat pillugit Inatsisartunut oqallissaarinnissarput kaammattuutigineqarlutut allaaseriva allappaa. Tassunga oqaatigisinnaavarput upernaamut ataatsimiinnissamut Partii Naleqqaminngaanniit siunnersuutigisimagaluarparput atuakkat atuartissutaasartut pitsaanerusumik qaffasinnerusumik inissinneqarnissaat. Tassani atuakkat nutaanngilivallaartut ullutsinni naleqqussarneqartut ingerlaaraluartut annikippallaarnerat peqqutigalugu nutarterisoqartariaqarneranut kaammattueqattaarpugut. Taamaammat pitsaassuseq qaffasinnerusoq ullutsinni naleqqunnerusoq atorneqalerniassammat. Taamaammat atuarfeqarfimmi angusarineqartartut ilaatigut suliffeqarfinnut ilinniaqqinnissaminnullu appakaallutik inissittartut, inerisimanerat meeqqat annikippallaarnerat taanna soorunami atuarfimmi aamma annertusaaffigineqarsinnaanerat kisianni atuakkatigut qaffasissumik allassinnaanermut kisitsisinnaanermut allat oqaasiinik atuisinnaanermut qaffasissuseq appasinnarpaaffimminittussaq atorsinnaasassaaq eqqarsaatigalugu taanna Partii Naleqqaminngaanniit aamma soqutigisarluinnarlutigu eqeersimaarfigisorujussuullugu angussaqattaarfigisarparput. Taamaammat aamma ilinniartitsisut atugaat ineqarnerat nunaqarfinni ilinniartitsisussaaleqinermut atorfinitsitsiniartarneq kommuna akisussaaffinngoraluaraat sinaakkutit pitsaanerusinnaanerat, toqqaannartumik nunaqarfinni pitsaasumik ilinniarsimasunik ilinniartitsisoqarluni meeqqat pitsaanerusumik periarfissinneqarluni meeqqat illoqarfinnut misilitsikkiartorluta atuariartoqqinnissaanut pitsaasumik inissereerlutik inissisimasarnissaat qulakkeerniakkatta aamma tamaviaarutitta ilagivaat. Aap, tassa, nuannersortuugaanni taalaassavara, Isak Møller uani takusinnaavarput YouTube-ikkut ilassilaarsimavoq, hej. Taavalu allaqqilluni ajorpiaq, taavalu allaqqassagunarpoq. Taamaammat ajunngeqaaq YouTube-ikkut aamma taanna aallakaatitsineq takusinnaasimagamikku. Maannakkorluinnaq, YouTube-ikkut malinnaasoqanngikkaluarpoq takusinnaavara, Facebook-ikkut utersaalaartoqartoq. Immaqa ukua kommentarit iluaralugit. Ila tassa taaginnassavara aamma YouTube-ikkut malinnaatillusi. Tassa taamatut malinnaagaagassi YouTube-imi aamma kommentareqarsinnaagami aamma allatasi uunga apuuttarput. Qitiusumik uani aallakaatitsinitsinni ilissi apeqqutisi tamangajavimmik qularinngilara takusinnaassagigut. Uani Nukannguaq Nuka Amundsen allataa qaqugukkut liveqissanerluk oqaatigisuaannarpaat, tassa ataaseq aperigami, YouTube-ikkooraangama nalugakku uanga massakkut qanoq ingerlanersoq YouTube-imi kisianni takusinnaanngikkuniuk, qaqugu aallakaatitsineq aallartissanersoq taanna immaqa pigunaramiuk. Tassa imaakkami nalinginnaasumik arfineq-pingasunut livertarpugut. Tassungalu tunngaviuvoq aamma qanorooq aallakaatitinneqartarnera assigisaallu unnukkullu inuit immaqa nerisassiooqqaalaarlutik perusuttarlutik. Qularnanngitsumik inuusuttut aamma arlaqartut unnukkiartornerani piffissaqarnerugalutik, piffissaqarluarnerullutik nalunaartarnera taanna aamma iluarami, taamaasilluni arfineq-pingasunoornerukujuttarpoq. Soorunami aamma periarfissaavoq piffissakkut allatigut aallakaatitsinissaq, kisianni tassa massakkumut taanna sungiukkiartornikuusarput, sivisuumik piffissap ingerlanerani tassaagami arfineq-pingasunut aallakaatitsisarnissaq marlunngorneq sisamanngornerlu, ulluni makkunani susoqassagaluarpat soorunami taanna aallakaatitsisarneq sivitsorsinnaarujuuarput taavalu ulluinnarnut weekendinut aamma ilanngussinnaassallugu. Taava Sorneruminngaanniit Nikolaj Konsula Krim apeqqutigivaa misissueqqissaartoqariarluni aalisakkat assigiinngitsut tuniniarneqarsinnaanerat ammaanneqarsinnaannginnersut, tassani ukioq manna qeqqani annertoorujussuarmik pisaqartaarnertik assersuutitut taava. Tassa ilumoorluinnarpoq, politikkikkut taanna uanga pingaartitarilluinnakkatta ilagivaat sineriammi assigiinngiiaartumik Kangaatsiaq eqqaaniuppat, Aasiaat eqqaaniuppat, Kujataaniuppat, soorlu Kujataani aalisarnermik siuarsaasoqartariaqarnera uanga ataasiarnata aamma kaammattuutigisarparput aamma tamaviaarutit ilagivaat, soorlu aamma nunaqarfinni fabrikkit naleqqussaaffigeqqillugu ingissinnissaat illersugarisarpagut. Aamma Kangersuatsiaq politikkikkut pilliutigineqarluni Royal Greenlandip unammillerlunilusooq namminersortunnguanik tunisimavaat qaleralinnik ukiut amerlasoorujussuit 2025 tungaanut tunisisoqaqqissinnaajunnaarluni nunaqarfimmiut, tassani sallunaveequtut allaat inissillugit siuarsaasoqaqqissinnaajunnaarlugit pilliutigisimavaat. Taakku nipisat suaqarput, saarulleqarpoq, saarullinnik tuniniarusuttut amerlasoorujussuugaluarput, pisarisuukkat ilaatigut eqqaannarneqartarput, ilaa annikitsut panertinneqartut inissinneqartarput. Taamaammat nunatta pissarititaa aningaasarsiornikkut ilumoortumik iluaqutigisinnaasaraluagut, periarfissarsiorneqannginnera annertunerusumik sulissutigineqarnatik inissisimaneqarnerat uggornartorujussuuvoq. Aamma tupinnanngitsumik taamaalilluni sumiiffippassuarni nunaqarfinni amerlasuuni ilaatigut aalisakkat assigiinngiiaartut ataatsikkut tigorarneqartartut sumiiffiit ilaanni qaleraliinnaat tigorarneqartarnerat suut tamaasa tigorarisartunut usorisorujussuupput. Taava aamma Tunumi misileraasinnaanernut kaammattueqattaartoqaraluarpoq, Tunumi aalisarnikkut ikaarsaartoqarnissaanut killilersuinerujussuaq kulturi nunguliinnarnagu, kisianni aamma piniartutut aningaasarsiorsinnaaneq Upernavimmi Qaanaami Ittoqqortoormiini allanilu annertoorujussuarmik sunniuteqarfiluffigineqarami innarlerujussuarneqarluni, aalisarnikkut periarfissat immaqa naasui aningaasarsiornikkut nunaqavissut nunaqarfinni kulturikkut pisuussutigut inuit eqeersimaartut aningaasarsiorfissaat annertusarnissaat taamaammat tunuarsimaarnata taama qaqileqattaarlugit kaammattuutigaavut ingerlanneqartussat. Taamaammat assigiinngiiaartut tiguneqartaraluarput, kisianni maannakkut assigiinngitsut qaqilikkat soqutiginartumik killiffeqaleruttortut corona peqqutaalluni pissanganartorujussuuvoq, qaangiuteqqippat qanoq akissaqartigissanersugut, qanoq nerisaasoqaqqissanersoq, aamma selskabit naleqqussartussaapput. Taamaammat neriuppugut illersugassat pingaarnerpaanngortussaassavaat nunaqarfiit pilliutigineqannginnissaat, isorliunerusut ukiorpassuarni pilliutaareersimasut annertunerusumik pilliutigeqqinnagit qaangiiniarnissaq siammasinnerusumik tamarmik nunatsinniittut isiginiarlugit aaqqiisoqarnissaat, illoqarfiit anginerit kisimik aallaavigeqqissaanngikkaluarlutik taakku periarfissaat annertoormata. Aap, tassa uani tassunga tunngatillugu ila Uvinnguaq Berthelsen allat apeqqutaa: Oqallisigisasi sumut iluaqutaasarpat, oqallisigisarpassuaqaraluarlusi arlaatigullu nikeriarnermik iluaqutaanerinnillu tusassanata. Taanna paasinartorujuuvoq, tassa akissutiai arlaqartorujuupput immaqa taanna taaqqaapallalaarukku. Maluginiarussiuk, uagut soorunami aporfissalersorneqarnikuuvugut assut ukua livertarneri pillugit. Taanna kialluunniit arlaatigut qularutigigunanngilaa. Sooq taamaannikuua? Sooq isornartorsiorneqartarpugut uagut livernitsinnut iluaqutaanngippata, nikisitsineq ajorpata? Ataasiaannarata misilereerparput, oqaloqatissaanngitsut allat nikeriasaartartut imatut livereernitta kingorna. Takugaangamikku ilissi malinnaasuususi qisuariarnersi. Uagut livertitsisartuunngitsuugutta ilissi malinnaarusussimanngitsuugussi taanna pisinnaanngikkaluartoq malugereerparput arlaleriarluta. Taamaammat qularutissaanngilaq ersarissumik uagut suaaruteqarneq ajoratta suut angusimanerlugit aallaavigalugu ilissi arlalippassuartigut malinnaasuususi pissutaallusi nukeqartitsisuugassi allannguinissamut, allat takusaaramikkit tunngavilersuutit. Taavalu aamma atulertarlugit namminneq tunngavilersuutissamittut. Soorlu aatsaannguaq taagiga, 2018-imi uanga naalakkersuisuullunga, aningaasaqarnermut naalakkersuisuullunga eqqutaara una need to have, nice to have eqqarsariartaaseq, tassa pisariaqartitat, pisariaqartitavissortut, taavalu asuli nuannaarniutit assigiinngissutaat, ila taanna eqqarsariartaaseq ullumikkut partiini allani aamma takulerparput atuleriasaaraat Facebookiminni atorlugu. Imaanngilaq uagutsinnut akeqqiussillutik inissisimariarmata taanna, taagiga taamatut. Kisiannilu takutinniarlugu ila uagut oqallisigisartakkagut allat immaqa eqqarsaatigilluaqqaalaariarlugit ilaatigut aamma isummamisut tigulertarpaat, tassami tunngavilersortaratta sooq oqallinnermi uani taamatut isummertarnitsinnut. Kisianni uteqqilaassavara ilissi malinnaasuususi, malinnaarusunngikkussi, soorunami taava uagut malinnaatitsiffissaqassanngilagut, taava sunniutissarput aamma annikinnerussaaq, imatut paasisaqartillugu, taava gangimi uani taamaallaat oqallinneq pinissaa aallaaviussaaq. Aamma immaqa uterfigigaanni ullutsinni Inatsisartut ataatsimiinnginnerat, kinguartinneqarnerat, taanna aallaavigalugu arlalippassuit aperinikuupput soormi YouTube atorlugu, YouTube iliasi, Skype atorlugu ataatsimiikkussi, soormi ila assigiinngitsunik programmi atorlugit ataatsimiikkussi. Tassa taanna eqqarsaatigaarput nutarterineq atornikuuarput uagut 2018-imili. Uagut partiitut atulernikuuarput una Facebookikkut maanna aamma YouTubeikkut aallakaatitsineq innuttaasunut peqataatitsineq annertusarniarlugu. Uagut allatulli aamma toqqortiinnarsinnaagaluarpugut, allaffimmut iseriarluta matoriarlugu taqqamani uagut suliarerusutagut suliarerujoorlugit. Taanna uagut kissaatigisimanngillarput, taamaammat imatut oqallisitsineq ilissi aamma peqataaffigisarsi assut sunniuteqartarpoq, naak allat nassuerumaneq ajorunaraluartut maanga malinnaallutik. Kisianni tassunga atagami una tulliat tikitassara. Immaqa ilanngutilaarukku tassami sumi iluaqutaava uanga taanna nalilerusunngilara, tassa innuttaasunut ataatsimiititsisarneq maannakkut ajornakusoortorujussuuvoq. Ingammik coronap nalaani suli ajornarneruvoq. Suu. Ukiut sisamakkaarlutik uanga politikkerput saqqummiuttarnissaa pingaartinnerunngilara, ataavartumik kinaanersugut, qanoq anguniagaqarnersugut, suna angusimaneripput, anguttaartarparput kinaassuserput ersersinniarlugu anguniakkatsinnik. Partiit neriuppunga amerlanerusoq aamma kaammattortaraluarpagut, aamma allat partiit qaaqqusaraluarpagut peqataaqqullutik innuttaasut qinigariimmatigut, sumut killiffeqarnersugut, qanoq isumaqarnersugut, tullissaani qinersisoqaqqinnissaanut Partii Naleraq nalorninnguarani taassaguniuk taaneqarsinnaanera taamaalilluni ersarissariarsimassavarput, anguniakkagut oqaatsit kusassaannarlugit qineqqusaarutigiinnarnagit timitalerusorusunnerani oqariartoqattaarnerput, sumik killiffeqarnerannik aamma suut angusarsimaneripput oqariartorfigivoq. Taamaammat ukiut sisamakkaarlugit kisimi saqqummertaannarnut una innuttaasunut ataatsimiititsinerusarpoq aamma innuttaasut apeqquterpassuit anguttagaat uagut iluaqutigisarpagut ilaasa aamma ingerlateqqutaat ingerlateqqittarpagut. Taamaammat innuttaasut uummammiorusatik apeqqutigerusutatik aamma anguttarmatigit neriuppunga iluaqutigisaraat periarfissarsioqqittarneranni. Taamaammat politikkimut tunngasuunnaanngilaq kisianni qanoq inissisimanerput malinnaatitsineruvoq ilaatigut toqqutiinnarlugu ilungersunartaraluartut apeqquterpassuit nikuinnarluta uani issialluta inissisimagunarluta toqqutiinnarlugu akisariaqartakkagut ersiutaaginnarpoq tassa kinaanerput politikkerput unneqqarilluta anguttuagarput. Neriuppunga partiit amerlanerusut aamma taanna atornerulissagaat innuttaasunut teknologiinut nutaaq angerlarsimagaluarluni politikkikkut apeqquteqarsinnaalluni inissisimalluni. Uagut taanna tunuarsimaarnata ingerlatissavarput taamaammat misigisimasarpunga iluaqutigisarlugit innuttaasunut pissarsiakka qineqqusaarninni neriorsuutigisimasama sumik killiffii siunnersuuteqarfigisimanerikka anguniarsimanerikka aamma apersuutigineqartarput. Taamaammat politikkeqarnitsinnut pingaartorujussuuvoq kinaassutsitsinnut ingerlaniarsarinitsinni taamatut aallakaatitsisarnerput. Tassa taamaappoq, una apeqqutini tulleriiaartuni takkuttoqalerpoq. Alfred Rasmussen allappoq, allatara siulleq apeqqut ilaannakoq atuaqinagu ilaannakuuvoq. Iluamik apeqqut apeqqutigiumaarakkit. Aa, okay, aap, torrak. Taamaammat taanna eqqumaariffigilaassavarput, qujanaq taamatut allakkavit. Uunga ilanngutilaassavara tassunga atalaarami. Inuppassuit ilissi massakkut malinnaasuususi immiussaappat, liveugaluarpat, nalussanngilarsi arlaqaramik partiit nunatsinni Facebookikkut, Facebookimiittut. Politikereqarput aamma arlalinnik aamma Facebookimiittut. Assigiinngeqaagut tamatta, assigiimmik pinissarput naatsorsuutaanngilaq. Kisianni qutsavigerusuppassi, una nuisilaarlugu, uani ullumikkut Partii Naleraq Taanna taalaarusuppara inissisimanera. Partii Naleraq massakkorluinnaq 3968-inik malinnaaffigineqarpoq. Taavalu 3846-nik synsgoddomminik peqarluni. Ullumikkut tassa aprilip 16-iat. Taamaasilluta qiviaraanni partiit allat Siumut sanilliutigilaassavara. Nunatsinni partiit immaqa sivisunerpaat ilaanniittut qularutigineqanngitsoq. Taanna sanilliullugu 3850 malinnaaffigivaat, taavalu 3824 synsgoddommeqqallugu. Taamaammat ilissi malinnaasuususi, likerinnikkaangassi, malinnaagaangassi, taanna iluaqutaasarpoq. Ilissi sumi malinnaarusunnerlusi takutittarparsi. Soorunami aamma arlaqarpoq massakkut piffimmi kingullermi eqqarsarnikut Siumumut uterusuttoqa, kingullermi aallakaatitsigatta ataaseq allakkami Siumumut uternikuulluni. Ajortuunngilaq nikeqalaarusulluni qinersisartutut partiimii partiimut sammisaq apeqqutaatillugu. Kisianni uagut tanngassimaarutigeqaarput aallartikkatta partiini anginersaanikuunngilagut Facebookimi nuannarineqartunik, kisiannili massakkut soorlu Siumut angunikuullutigu aamma qiviaraanni Demokraatit taakku massakkut 2500 sinnilaarlugit likeqqavaat, 2559 likeqqavaat, taavalu 2626 malinnaaffigalugu. Taamaammat qujarusuttorujuuvunga ilissi tigulluarassiuk imatut livertarnerput iluaralugulu taamatut takutissinnaallugu. Anguniagaqarluta ingerlaannaq taasinnaavara. Massakkut ilissi malinnaasuususi ikiorsinnaagutsigut nuannissagaluaqaaq, tassa taanna massakkut like følger pillugit taanialerpara, ullutsinni Facebookimi Kalaallit Nunaanni malinnaavigineqarnerpaaq, taava likerneqarnerpaaq tassaagami Inuit Ataqatigiit suli inulaarpagut, tassa 5797 likernikuugamikku, taavalu 5839 malinnaaffigalugu. Taamaammat una nittartakkap nuannarineqarnissaa, siammarterneqarnissaa kammalaatissinnut qinnuigeqqissavassi siammarteqqussallugu Partii Naleqqamut. Taamaasillutalu una takutissinnaassallusiuk qanoq ilissi iluarinerunerissi politikki aamma puiulaarlugu, kisianni una peqataatitsineq uagut imatut ingerlatsinerput qanoq iginerissi, iluarinerissi, taamaappallu amerlanerit aamma taamatut periarfissinnaallugit. Taamaammat qutsavigerusuppassi taamatut massakkumut Partii Naleraq partiini anginersat tulliugallartikkassiuk Facebookikkut. Taanna nuannaarutigineqaqaaq. Taava uunga sangupallalaarusuppunga allamut, tassa uanga quppersaganni 3598 malinnaavigigassinga, qujanarujussuaq. Taava tupinnalaartua 3084-iinnaat likersimagaminnga, immaqa taama taassagaanni. Tassa inuit 500 sinnerlugit quppernera likerusunnagu kisianni malinnaaffigerusuppaat. Tassunga pingaaruteqarpoq taassallugu amerlasuut immaqa massakkut oqallinnitsinnut malinnaasinnaammata. Tassa apeqqummut tassunga atagami sumut iluaqutaava una oqallinneq. Inuit 500 uannut likerinnerusunngitsut malinnaapput quppersagannut. Ilissi peqataanissinnut allataqarnissinnut malinnaasuupput. Sooq taanna pingaaruteqarpa? Pingaaruteqarpoq immaqa ilaasa takutikkusunngikkaluaramikku isummertarnisi uagullu tunngavilersortarnigut malinnaaffigerusullugit. Taamaammat ilaatigut ersarissunik kinguneqarneq ajorluni oqarluni, aana oqallinnermi uuma kingunera Naleraq uani ajugaavoq. Tassami partiit allat takutikkusunneq ajussagamikku aamma uagut tunngavilersuutigut eqqortuusut taamaasillutillu isummamisut aamma ilaatigut saqqummiuttarlugu. Taanna uagut ajorinngilarput, ilissi innuttaasut kikkunnulluunniit qinersisartuugaluarussi isummagut tunngavigullu ilissinnut iluaqutaappata pingaarnerugami iliuuseqartoqarnissaa. Jens, takanna. Taava 2042 Vittus Jens Egede. Tassani qaqilerpaa ukiarmi qaqinneqaraluarmat inuutissalernermi inatsit uggornaq peerneqarnera tassa Atassut taanna pimoorullugu tamaviaarluni saqqummiuttagaa uanga Partii Naleqqaminngaanniit aamma pingaartorujussuartut sakkussat ilaattut malersortarparput taakkartortarlugulu. Taamaammat uanga aamma qinigaareeriinnarnerma kingorna Ittoqqortoormiininngaanniit siornatigut politikkikkut suligallarunik misilittakkat assigiinngitsut aporfiusartut soorlu umimmaat pisiniarfinnut slagteriaqartunut tuneqqusaannginnerat Naalakkersuisunut kaammattuutigeqattaarlugit apersuutigisarneranni periarfisseriasaarpaa qujanartumik Naalakkersuisut taamaaliortoqarsinnaanissaanik, taamaammat tuttut umimmaat neqaat akitsorsaataasumik immikkut aaqqiissoqaqqaanngikkaluarluni peqqissutsitsinnut ulorianartorsiutaanngitsumik sukkanerusumik pisiniarfinnik tunniunneqarlutik pisiarineqarsinnaanngornerat aqutsissuunneqarnerat naammagisimaarnartorujussuuvoq. Kisianni ataatsimut niuernikkut allatigullu ilumoorputit taassuma ukiorpassuarni angerlaanneqarniarluni oqartoqartarnerat uagut isumaqatiginngisarput, akisussaaffik uagut tigorusutarput. Nammineq aallaavigalugu nunat inuit aallaavigalugit naleqqussarlugu tiguinnarnagu, nutarterlugu naleqqussaaffiginissaa suliarisariaqaleraluaratsigu aamma uagut tunitsinninngaanniit uggorisorujussuuarput. Aalisarnikkut, inuutissarsiornikkut allatigullu pisiniarfiit neriniartarfiit allat nakkutigisaralugit inissisimaffigisat akisussaaffik ilaat tigugaluaripput tamakkiisumik oqartussaaffigilernissaa pingaartorujussuuvoq. Kisianni naalakkersuinikkut tupinnaannartumik akuerineqarluni Inatsisartuni inissikanneriarluni aporfissalersorneqarluni paatsiveerusaasoqarlunilusooq inisseriarluni peerneqarmat, uagut uggorisorujussuuarput kisianni aamma suliniutitta pingaartitatta ilagivaat taamaammat siunnersuuteqarsimasoq aamma uagut taamatut qaqilereqqittarnitsinni malersoqqissavarput pisariaqarmat akisussaaffiit amerliartuinnartut uagut tigujartornissaat aamma aningaasarsiornermi pitsaanerusumik iluaqutigiussaagatsigu siunissaq eqqarsaatigalugu, niuernikkut, aalisarnikkut, annertuumik inuutissarsiornikkut pingaarnersaat inissisimaannarani aamma pingaartorujussuarmik aqqutissiuisussaammat. Tassa ilumoorluinnarpoq taanna oqallisigisaq, annertuumik uagut aamma peqataaffigisimasarput. Immaqa tassunga aamma tualaarpoq Inatsisartuni sulinitsinnut, assigiinngitsorpassuartigut uagut aamma pikkoriffigisinnaagatsigut, pikkorinneruffigisinnaagatsigut, taassallugu suliatsinni sorliit, immaqa oqaraanni allanut akueritittarnerlutit, allallu isumaat qanoq suleqatigiiffigisarnerlutit. Tassami partiini uagut oqarniannginnama kisiartaalluta, kisianni partiit ilagivaat Naleraq partiini tamanik suleqateqarfini inissisimasoq. Apeqqutaatippallaarnagu kikkut ilumoorpat, kina siunnersuuteqartaava, kina torrallaasuua, kisianni nunap inuinut iluaqutaasussamik takusaqarsinnaagaat, uagut isumassarsiat tamarmik pisinnaannginnatsigit, allat aamma isumassarsiaqartaramik uagut taperserusuttagattatsinnik. Imaanngilaq partiilersorluta qarasaqarnerit, arlaatigut isumassarsiullaqqinnerit ujartugassaasut, kisianni partiit qineqqusaareeraangatta kikkut oqarluaannarani immaqa nukeqartinneqarniarnersut qinersinermi paasineqartarput. Taavalu kingorna suleqatigiilerutta aamma uagut ujartortussaatsigit partiit akimorlugit kina siunnersuuteqarpa uagut aamma tapersersinnaasatsinnik. Ilaatigut nipaarutilaartarpugut tassa aallaaviuvoq apeqquterpaaluit takkuttaramik ilaatigullu atuartariaqartarluta. Amerlavusi massakkut malinnaasut, massakkut 100 ataatilaaqqavai, apeqqutaatillugu suminngaanniit malinnaanersusi. Jens Napaattu nittartagaaliit utoqqatsoqquaq malinnaasoqarpoq. Uanga nittartaganniit taavalu Partii Naleqqap, taamaasillutalu uani 50-it, uani 25, uani 25, taamatut inissikkaangatta, allakkaangassi arlalippassuit tulleriiaartaramik, taamaammat ilissi apeqqutaatillugu suminngaanniit malinnaanersusi, apeqqutit tamaasa takusinnaanngunanngilasi. Taamaammat ilaatigut nuisittarpagut uani skærmimi suna apeqqutaanersoq. Taamaasillusi Partii Naleqqami apeqqutigineqarsimasoq Jens Napaattuup malinnaasuinik takuneqarsinnaanngitsoq nuisittarlutigu. Taamaammat una atuarnalaarpoq apeqqutaatillugu nittartagaa suminngaanniit allattoqarnersoq. Taamaammat takusinnaanngikkussiuk sooq akiumannginnersugut taama immaqa apeqqutit ikikkaluartut malinnaaffissinnik aallaaveqarpoq, sisamanik ataatsikkut aallakaatitsiveqaratta massakkut, tassa Partii Naleraq, Jens Napaattuup nittartagaa, uanga, taavalu aamma YouTubemut. Assigiinngitsunik taakkuninngaanniit sisamanik apeqqutinik uatsinnut apuussisoqartarpoq. Taamaammat Jensi aatsaannguaq atuarpaa qanga apeqqutaasimanersoq. Uagut takusinnaanngilarput toqqaannaq quppersaamik sorlermi apeqqutaasimanersoq. Taamaammat taanna ajorpugut uani apeqquteqartoqarpoq. Taamaammat paatsuungaqqunata tamatta taanna taalaarpara ersarissumik. Taanna paatsuungassutigineqalaartarami inuit ilaasa isumaliortarami apeqqutit ikittuararsuit tiguarlutik nammineq takusinnaasatik taamatut isikkoqartarami, qujanaq taanna ersarissalaarukku. Taava eqeersimaartorujussuarmik aamma malinnaajuartoq, apeqqutini eqqarsaatiginut saqqummiuartoq, 2028, John Peter Nielsen. Nunatsinni coronavirus ajornartorsiutaanngilaq. Avammut ammaatinnissaa ammartinnata nunatta sineriaa. Angallaffittut ammarneqarnissaa pisariaqanngilaq, DK-mut nunanullu allanut matoqqaneq ajunngilaq. Tassa taanna uagut ataavartumik aamma Hans Enoksen peqatigalugu nalilersortuartarparput, aamma Inuit Ataqatigiit aamma oqaloqatigisarlugit inissisimaffigiuartarpagut, taava partiinit angussisarnitsinni aamma nalilersuiuarnitsinni taanna pingaartittorujussuuarput, soorlu uagut siusinnerpaajuulluta nunatsinnut matusariaqarnera sakkortoorujussuarmik kaammattuutigisimavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisoqatigiillu naalakkersuisunullu ikuffartuutaasut piumanngikkaluartut matuserusunngikkaluartut atuarfinnut siulittaasutta tamaviaaruteqarneratigut qujanartumik siuartinneqarpoq. Marlunngornikkut neriorsuutigineqaraluartoq matuneqartussaq isumaqatigiissutigineqariarluni ajoraluartumik naalakkersuisut qimakkamitigut siulittaasuat tallimanngornermut kinguartippagut unnuk unnuaqqanut. Uagut najummatsersimaqaagut inertuisoraluta. Kisiannimi aamma nunatsinni pigaluaqaaq qujanartumik suligasuartoqarneratigut aammalu mattussineq pilutigalugu kingusinaarnata inissippugut. Taamaammat immikkuullarissumik nunarsuarmi inissisimalerpugut, tuniluuttoqarani inissisimavoq, taamaattoq nunatta iluani ammaassiartorusaarnissaq mianersortumik pilersaarusiukkamik ilumoorputit. Jens Peter Nielsen ingerlaqqittariaqarpoq. Uagut taama isumaqarpugut avammut ammaassinissaq ammaannavillugu pissanngitsoq, qallunaat nunaanni maannakkut ammaajartorlutik inissisimapput. 80.000 sinneqartut tunillatsissimapput. Taavalu taakkununnga 82.000 missaaniittunik 200-mik ilaqqittarlutik inissisimapput, intensivimiittut suli marlasoorujussuupput annikilliartoraluarlutik. Nunatsinni uagut 1000 sinnerlugit misissuiffigineqarsimapput, tassa 1019-it, taakkunani 932 ajunngitsutut oqaatigineqarput, aqqanillu tunillatsissimagaluarput, qujanartumik tamarmik aaqqittut. 76 suli utaqqivagut tusarfiginissai misissuinerit nassiunneqarsimasut. Taamaammat pissanganartumik, qujanartumik inissisimagaluarsinnarluta paaqqutariiqqissaartariaqarparput nunatsinni innarliinnginnissarput. Peqqinnissaqarfimmi Qullersami saqqummiutereerpaa nunatsinni timimikkut sanngiissuteqartut innarlerneqarsinnaasut pilliutigineqarsinnaasut 8000 missaaniipput. Taakku saniatigut aamma maannakkut takussaagaluartuinnarput inuusuttut toqukkut qimaguttartut sakkortuumik eqqugaagaangamik. Taamaammat peqqinnissaqarfikkut nunatsinni taama ilungersunartigisumik inissisimatilluta mianersoqqeqqissaartumik politikkeqartut ingerlaqqinnissaat uagut pingaartittorujussuuarput. Taamaammat aamma oqaatigeqattaaripput, Inatsisartut naapittariaqarput, katersuuttariaqarput, sulisariaqarput, naalakkersuinikkut inatsisissatut sinaakkutissat akuerineqartut qinikkaninngaanniit inissiffigineqarniassammata. Aap, tassa uani nuisilaarpara, Johns Hopkins Universitet og Medicin taanna arlalippassuit immaqa takoreernikuuaat, ilaasa immaqa Arkisimi aallartittoq takunikuussavaat, aana toqqaannaq taakku nammineq nittartagaat, Johns Hopkins Universitetet. Tassani ersarissorujuusoq tassa qiviaqqunartoq tassa una. Qanoq suli qaffakkiartornera nunarsuarmioqatitsinni virusimik tunillatsissimasut inissisimanerat. Ila una qanga takorloorparput 2 millionit sinnissagaat, taamani kingumut tikkuartuisariaqanngilaq kina ilumoornersoq, kukkusimanersoq taanna pineqanngilaq. Kisianni uani uagut tikkuussiallaratta taamani matoqqullugu nunarput aallaaveqarput uagut qeqertaagatta, nunarsuarmi qeqertat annersarivaat Kalaallit Nunaat. Uagut periarfissat pitsaanerpaat ilaat pigaarput qulakkiissallugu nunatsinni tuniluuttoqannginnissaa. Assersuutigalugu qanga spanske syge allarpassuillu ila uani tuniluunnerit qiviassagaanni taamani Qaammaasakinneq aallaavigalugu taavalu angallanneq allaanerunera ilutigalugu eqqugaaserpassuupput tuniluunnermik toqusunillu kinguneqarluni. Ullumikkut angallanneq ingerlasinnaavoq, assartuineq ingerlasinnaavoq tuniluuttoqaraluartoq. Qiviaraanni aamma Flight Tracker kattorneq takutissavara, takussavasi qanoq timmisartut amerlatiginersut suli timmisut. Tassa angallanneq uninnikuunngilaq. Aap inunnik angallassineq killilersugaatsiarneqarpoq, kisianni assartugassat, nioqqutissat suli ingerlarsorsuataarput. Taamaammat ullumikkut ernumassutaasinnaasut tuniluunnerup akiornissaanut allaaneroqaat qangamit, qangarmit. Taamaammat una eqqartugaat Johnip ilumoorluinnarami, taamatut aamma uagut inisseqqanerput ersarissumik taanikuuarput, nunatta iluani angallanneq ammaassineqarnissaa uagut aamma peqataaffigerusupparput, imatut paasisaqartillugu, tuniluunneq pinngitsoornikuusimanngilarput, ajoraluartumik matujaannginnatsigu, nunatsinnut angalasinnaaneq, aamma utoqqatserpunga, ajunngilaq taanna. Kisianni massakkut taanna qaangiuppat, nalilerneqarpat, nassaaqqinnatsit tuniluussimasunik, taava siullertut periarfissartut isigisarput tassaavoq nunatta iluani angallanneq ammaateqqinnissaa. Soorlumi ila Nuup iluani nikeraqqissinnaalerpugut annertunerulaamik, Nuuk Centeri ilamernga ammaqqippoq. Taava nunaqarfinni, illoqarfinni allani kommunerisami nikissinnaasoqaqqilernikuuvoq. Taanna ammaakkiartornera ilutigalugu tullinnguutassarput tassa piareersagassaq qanoq nunat allaniit nunatsinnut tikittoqarsinnaassava. Taamaammat ilumoorluinnarpoq taanna taasaa uagut isumaqatigiinnaruttorparput taanna piareersagassatut ilaasoq nunatsinnut qanoq inissisimassanersugut, qanoq nunatsinnut takkuttarnissaa misissugassaanersut. Tassami qiviaraanni immaqa Spaniami, Italiami arlaannilluunniit tuniluuffigeqiusumik USA-miit nunatsinnukartoqarpat, Kangerlussuarmi issinnarluni ingerlaannaq nunaqarfimmut Qaanaamut isorliunerusunulluunniit arlaannut napparsimmaveqarfeqanngitsunut ingerlaqqittoqarpat napparsimasimalluni taava qanoq inissisimassaagut. Taamaammat sumi sukkut aqqutissaanersut qanoq misissorneqarnissaat taanna uagut soorunami siunnersuuteqarfigereerparput aammalu oqarluaannaraannimi qangalili taakku ujartukkatta ilarilluinnarpaat naak immaqa aamma taalaaraanni una uparuarsimanermut immaqa tuniluunnermut ataatsimiititaliarsuup ilaasortaata ilaata aamma oqarfigivaanga tupigilaarlugu tusaallugu qanoq annertutigisumik aalajangiisartutut inissinneqarnertik tusaallugu tusagassiorfitsigut. Uffa taamatut aalajangernikuunatik nammineq kisianni allanik suaarutigineqartut ukuangorup taanna aalajangigaat. Taamaammat politikkikkut ersarissumik kina qanoq aalajangersimanersoq aamma paasisariaqassaaq kingusinnerusukkut tassami innersuussutit ukua sorliit malinneqarnersut aallaavigalugit ilinnut uannut Jensimut tamatsinnut akeqarpoq. Kinguneqarpoq. Taanna asuli soorunami pissaaneq immaqa oqarluaannaraanni nalinginnaat atugassaanngilaq eriagisassaagami pissaaneq. Akisussaatinneqarneq aamma tassani pingaaruteqartorujuulluni. Tassa ammaanneqaqqinnissarput pilersaarusiorluakkami ingerlanneqartariaqarpoq. Ilaatigut uagut kaammattuutigerusupparput Kangerlussuaq atorluarneqarsinnaasoq marloqiusamik mittarfiit illuatungaani immikkoortillugit inissinneqarsinnaammat taanna nunatta iluani angalasut illuatungaani terminalit atorluarneqartutut aaqqiisoqarsinnaalluni. Taamaammat Kangerlussuaq aasiit pitsaaqutinik tassani nukittoqutinik inissisimaqqippaat. Taamaammat misissuinerit sukumiisumik ingerlanneqartut timimik arfiniliinnaat misissorneqarsinnaasut inissisimaffiupput. Taamaammat misileqarutit naammattut timmisartorsuarmik avataaninngaanniit tikittut misissoqasuariarlugit illuatungaani inisseriarlugit qulakkeeraanni tunillatsinneqarsimanngitsut taava illuatungaani kaarlutik ingerlaqqissinnaanngorlutik aaqqiiffigineqartarnissaat periarfissat ilagisinnaavaat. Tassami qallunaat nunaanni nunatsinnut kiffartuussiartorusuttut suliartorusuttut, nunatsinni iluaqutaasumik sulerusuttut arlaqartut tunillatsissimanasik uppernarsaammi peqarlutik oqaluttaraluarput suliartorsinnaanissamut aqqutissiuunneqartariaqarnertik pillugu. Kisianni qulakkiivittariaqarparput ilumut eqqutinnginnissaa nunatsinnut. Imaannaanngitsorujussuarmik killittoqarsinnaammat peqqinnissaqarfitta kivissinnaasaa killeqartorujussuummat, imaannaanngitsuummat, aamma qallunaat nunaanni assartorneqarluta, piareersimaffigineqaraluartoq ajortivittut qallunaat nunaanni ingerlanneqartarnissaat siunnerfigineqaraluartoq assartuineq taama ungasitsigisumik taama annertutigisumik ingerlanneqassappat imaannaanngitsorujussuusussaammat. Taamaammat eqqarsaatigigalugu aamma siunnersuuteqartarfigalugu taamatut inissisimaffigivarput aamma nalilersuiuarnitsinni taannaavoq kaammattuutigiuarput aamma kaammattuutigeqqikkusutarput. Aap, tassa aatsaannguaq taasara Flightradar una qiviaraanni takusinnaavasi qanoq timmisartut amerlatiginersut massakkut nunatsinni, nunarsuatta qulaani ingerlaarnersut. Tassa imaannaanngitsorujummik aali qiviaraanni USA-nngooq Europallu akornanni timmisartoqaqusaanngilaq, tassa inunnik assartuisunik. Taamaammat takusinnaasasi aajuku arlalippassuit suli ingerlasut. Taamaammat immaqa paasissutissaq taanna apuukkusulaaginnarpara, naak tuniluunnersuaq ingerlagaluartoq, akiugassaq assut suli assartuussineq nioqqutissanik assigisaanillu ingerlarsorpoq. Kisianni taava eqqarsarluarnerup ilagisariaqarpaa taava uagut qanoq ingerlaqqinniarpugut, uani siunissami ammaassinissatsinnut nunatsinnut. Taanna Jens eqqartulaarpaa. Taava Johnny, allataa una kingullersaalluni allappoq, akorlualaarusuppara. John Møller allakkami aatsitassarsiorneq nunatta karsianut qanoq iluaqutaatigaa. Ataasiaannarata taanna uagut eqqartulaarnikuuvarput ila Jensi. Suu, taamaappoq. Tassa qiviaraanni kingumut qanoq inissisimanersoq nunarput orniginarnikuunngilarooq nunatsinni aatsitassarsiornissaq. Taamaakkaluartoq kuultisiorfimmik pilersitsisoqarnikuuvoq assigisaanillu assigiinngitsunik pilersitsinissani aamma takorluugaqartoqarnikuulluni. Massakkut skattiinnginnissaq, appaaffiginissaa akileraarutissai arlaatigulluunniit tamakku aamma Naalakkersuisup saqqummiunnikuusai sunniuteqassapput tassunga apeqqummut. Tassami uagut imatut eqqartornikuugatsigu, isummerusunnginnatta imatut suna tamaat naameerlugu arlaatigut inissereerluta kisianni uagut ujartugaraarput qanoq innuttaasunut pitsaanerpaamik suliunneqarsinnaavugut taamaammallu aamma sunniutai ajortut nalilersorlugit aamma inissittarluta. Tassunga atatillugu taava una uranisiornissaq eqqartortillugu, inuit ilaasa ujartoramikku sooq naamiinngilasi tamakkiisumik, sooq angiinngilasi tamakkiisumik. Inissisimannginnatta sattaaserluta, angiinnartussaalluta, naamiinnartussaalluta. Taamaattoq taareerparput massakkut aatsitassanik ujartuineq qiviassagaanni akileraartarnissaat nunatta karsianut sunniutaa annikinnerussappat sooq taava angissavagut annissorneqarnissaat taakku nunatta pisuussutai. Nunarput, nunarujussuaq aatsaannaq takutitaara una ima qiviaqqikkaanni, soorunami una angissusaa ilumoorpallaanngilaq nunanut allanut sanilliullugu, tassa taasaramik Mercator projektion. Una angissusaa qiviaraanni aana bankerujussuaq, aatsitassanik ulikkaartoq, ujartugassat, immaqa nunamiit qaqitassat, imaluunniit allatut taallugu bankerujussuaq. Kinguaatta pigisassaat aamma. Soorunami kinguaatsinnut suna tamaat tunniutiinnarsinnaanngilarput oqarluta uagut iliuuseqarnianngilagut, ilissi piniarsigit, ilissi eqqarsaatiginiarsigit. Taamaammat tassunga atatillugu aamma eqqartornikuusarput ilarisaa tassa naalagaaffinngornissaq, uagut kinguaatsinnut suliakkiissutiginianngilarput, ilissi taanna isumagisiuk uagut artoratsigut immaqa piumannginnatsigut, uagut allatut eqqarsartuugut oqarluta, massakkut iliuuseqarfigisinnaasagut, iliuuseqarfigissavagut eqqarsarluarluta. Taamaammat aatsitassanut tunngatillugu nunatta karsiani pissarsiarineqarsinnaasut taama annikitsigitillugit orniginartuugunanngilaq massakkut taamatut inissisimanissaq. Immaqa Jensi taanna ilalilaarusukkukkit arlaannik. Tassami sunniutigisinnaasai eqqarsaatigigaanni nunatsinnut qanoq iluaqutaatigissappat maannakkut Naalakkersuisut siulittaasuata akileraarutitigut tunniuttagaat taama annikitsereertigisut neqeroorutigeqqippaa, akikinnerusumik apparlugu akeqanngitsumik aatsitassarsiortussanngorlugit avataaninngaanniit qammarlugit inissiffigineqarnerat. Taamaammat iluanaarutaasussat annerpaartaat tassaavoq sulisoqarnikkut sulisut akileraarutitigut akiliutaat taavalu aamma immaqa ingerlatsinermi nunatsinni niuertarfiit atorneqarlutik atortorissaarutinik allanillu pisiortorfigalugit ingerlatsiffiullutik kiffartuussineralli angallassivinik assigiinngitsunik iluaqutigisinnaasai ilanngutinngikkaanni nunatta toqqaannartumik karsianut iluaqutaasarnera annikippallaarujussuarpoq. Aamma puigorneqartartut ilagivaat tassa pinngortitaq mingutsaaligassarput, mingutsinneqarpat, kinguaassatsinnut mingutsinneqarsimasut salinneqarsinnaanissaat imaluunniit innarlerneqarsimappat taakkununnga akiligassanngorlugu tunniunneqarnissaa skattimininnguamik isertitsissutigilaarlugu annaasaqarluni. Maannakkut suliffissaaleqineq corona takkutinngikkallarmat aatsaat taama appasitsigaaq. Taamaammat aatsitassarsiortoqassagaluarpat avataaninngaanniit sulisoqarluta ingerlatsissaagut. Siunissami sulisussaaleqineq sulisut nunatta inuit atorluarlugit nammineerluta piiaanerusinnaanerput, kaammattuutit aqqutit ilagivaat uagut tungitsinninngaanniit taama mingutitsinngilluinnartoqarnissaa. Taseq Kuuk eqqaaniittoq imersinnaajuartariaqarparput, taanna uagut oqartuartaarutigisarparput, aamma pimoorupparput, tassa mingutsitsinissami innarliisoqannginnissaa pinngortitamut pingaartitarilluinnaqqeqqissaaratsigu. Aalisakkat assigiinngitsut suli nerisaaffigeqqikkutsigu takusinnaavarput iluanaarnerusinnaalluta. Nuna ikittunnguugatta siammasissorujussuarmik nunaqaratta atorluanngisavut amerlasoorujussuupput. Soorlu unnummut Sorneruminngaanniit apeqqutigaaq qeerarpassuit qaqeeraluarpaat tunisinnaannginnamik aningaasarsiortigisinnaanngilaat, amerlanerusunik aalisarsinnaagaluarpaat nunatsinnut aningaasarsiornermik iluaqutaaginnaratik ilaqutariinnut nammineq pilersornissaminnik iluaqutaajussaagaluartut. Nipisaat suaak kangersuatsiaakkut nilliagaluarput, saarulliit sineriammi tunineqarsinnaasut nilliassutigineqaraluarput, ila assagiarsuit allarpassuillu inuussutigineqarsinnaasut pimoorullugit inissinnerugaanni nunatta aningaasarsiornera pitsaanerusumik aaqqissinnaasut takusinnaagaluarparput. Taamaammat takornariaqarnermik siuarsaaniarnermik milliarderpassuarnik aningaasaleeqattaarneq uagut piviusorsiortumik taakkartorlugu apeqqusertarsimavarput. Piviusorsiortumik innarleqqajaanera annertoorujussuummat. Aamma nunat allamiut nalunngilaat kialluunniit kalaallit maannakkut nassuersinnaasut nassuerutigisinnaanngortariaqarpaat, nunat allamiunut takornariaqarnermit aningaasarsiortitsinerput annertoorujussuuvoq. Taava kalaallit akileraarutaanni allanillu tapeeqattaarluta annertoorujussuarmik ingerlatsilluta allamiut aningaasarsiorfissaanik. Aatsitassarsiorneq aamma taamatut inissikkiartussanngilarput, nunatta inuit iluaqutigisariaqarpaat, nunat inuit aallaavigalugit pisinnaasarput naapertorlugu tulleriiaarneqartarpoq, qaqqat nalili qimaannavianngilaq, bankit toqqorsimalaarniarlutik kinguaassat iluaqutigiumaarpaat, aningaasannanniapallalaarlutik maannakkut nungumiapallariarlugit pinngortitami mingutsikkutsigu akisunerusussaammat. Tassa ersarissorujussuarmik taanna Partii Naleqqaminngaanniit politikkeqarfigivarput, taamaammat aamma tunuarsimaarnata nalilersuilluariarluta taamatut saqqummiuttarparput. Aap, tassa arlallit aamma apeqqutiginikuusaat tikilaarusupparput, immaqa tikilaarusuppara. Uani tamakkiisumik tigunianngilara, kisiannili immaqa taaginnarlugu Sulitsisut Kattuffiat isornartorsiornikuugaluarpaatigut peqataannginnatta ikiorsiissutinut uani coronamut tunngatillugu. Kisiannili immaqa qiviaraanni uagut aamma tusagassiorfitsigut nalunaaruteqaratta una qiviarneqaqqissinnaavoq. Taamaammat Partii Naleraq isumaqataanngilaq. Uani ersarissumik isornartorsiorneqarnikuugaluarpugut, oqarlutik, soorlu ukua akerliuniaannartut aasiit. Taamaammat una oqallinneq ilissi peqataaffigisarsi pingaaruteqarpoq. Uani takutissinnaassallunga ila Sulitsisut Kattuffiat uagut nivinngarniarsarigaluarpaatigut naameeratta peqataaniarnata. Kisiannili tunngavigisarput qiviaraanni ersarissumik taamani uagut oqaratta pingaartitsinngilluinnartutut inissisimanerup takussutissarigamiuk taanna ikiorsiiniarneq. Uani issuaalaarpunga ajuusaarnerup tamaallu oqartussaaneranik sunngitsutut isiginninnermik takutitsissut. Tassa ila pingaartorsiortutut isiginnginnamikku una iliuuseqarneq. Asuli aningaasaliilaaginnariarlugu tammartussatut naliliigaat uagut isumaqatiginnginnatsigu. Taamaammat aamma massakkut maalaarnerat, sivitsorniarpat una mattussineq imaluunniit ilumut tulilunneq, suli siammarterneqarpa, suli uninngila. Ila taamatut oqariartuuteqaleriasaarnerat takussutissaagamik aamma kiisami malinnaalersut, aamma Sulitsisut Kattuffiat. Immaqa aamma eqqarsarluannginnerup kingunerisaanik taamatut nammineq peqataanikuugamik uunga suliarinerannut isornartorsiutiginninnerput taamani immaqa qinngarilaaginnarsinnarlugu massakkut kiisami paasilerpaat arraa. Germia Naleqqakkut ilumoorsimapput. Utimut qiviarussi, aamma uagut ikiorumaarpatsigit malinnaasuususi takutissallugu, qanga qanoq oqarpugut, kingusinnerusukkullu qanoq allat nalilerpaat. Taava takulissavarsi imatut Facebookikkut ilissi aamma peqataasarnersi ilutigalugu isummertarnigut tunngavilersortarnigullu politikkikkut ingerlateqqikkaangatsigit allat aamma paasisaraat. Taamaammat uterfigilaarpara apeqqut taanna oqallittarneq sumut iluaqutaava. Iluaqutaaqaaq. Nuanneqaaq ilissi aamma taama amerlatigisut peqataarusukkassi uunga oqallinnermut. Uani skærmip aappaa qiviaraangakku aamma arlalippassuit deleqattaarpaat una aallakaatitsineq, taanna iluaqaaq, tassami amerlanerusut peqataatillugit periarfissaqarpugut sunniinissatsinnut siammasinnerusumik. Arlaat aamma oqarpoq uangami naleraanngilanga, uannut allattoqarami, uanga naleraannginnama malinnaarusunngilanga. Assigiinnarpaa oqassalluni uanga partiimut allamut inissisimagama allat tunngavilersuutaat tusaarusunngilakka. Taava akigakku allat tunngavilersuutaat ataqqinagillu immaqa tusarnaarusunnginnakkit. Jo, jo, aap, taamaaserusuppunga. Taava malinnaasarnanga isumaqataanngikkuit tunngavilersorsinnaarujuugatit uani kommentarini uatsinnut aamma paasitissallugu. Taamaammat qujanarsuaq ilissi malinnaasartuususi taamatut inissisimagassi. Aamma ilai immaqa oqarluaannaraanni allanik qinersinikut massakkut maanga malinnaarusulernikut. Eriagisassaq tassaavoq ilissi uatsinnit aamma qinersisarnersi aammalu malinnaarusunnersi, taamaammat qularutigineqassanngilaq assut taanna ilissinnut malinnaasarnersi eriagivarput, nuannarivarput aammalu tusaasarpatsigit. Tamatigut akisinnaanngikkaluarlusi kommentarini tamani, kisianni malinnaaffigikuttoortarpassi, aamma Jensip nalunngilara, aamma siulittaasutta, aamma allat partiiqatigut. Minnerunngitsumillu aamma aatsaat taasara, uatsinnut qinersisartuunngitsut, uagut ilarinngisagut aamma malinnaasarput qanoq isummertarnissinnut. Taamaammat qujanarujussuaq taamatut inissiisarassi ilissi malinnaasuususi. Tassa aatsitassarsiorneq tupinnanngitsumik kuannersuarni Kujataani akuersissut kinaarpallaarlutik tunniunneqarniarsarinerani isikkoqartumik pisoqaleriartuinnarnerani inuit pikeqqajaasut apeqqusersuisut saqqummeqattaartorujussuupput. Soorlu aamma soqutiginartorujussuuvoq Asi Hjortberg 2014 apeqqutigisaa. Nalunaaqutaq 2014. Suut nammineq aatsitassarsiuinnanngilagut. Tassani ilumoorpoq tamakku tassa nunat inuit aallaavigalugit piiaasoqarnerusinnaanera aqqutissiuunneqartariaqartut ilagivaat aporfissalersorneqarsimapput qupiinimik allanillu pinnersaatissanik inuit tigoraasinnaasut naleqqussaaffigineqaqqikkaluarpat noqqaassuteqarnerat kisianni tusaaneqarnerat suli annikippallaarpoq. Soorlu nalituumik arlaanni nunatsinni aningaasarsiornermi taakkuninnga ilaqutariinni iluaqutaaginnarani nunatsinni iluaqutaasussanngortussaagaluaq 100.000 qaangilaaginnaraa tuniseqqusaajunnaassapput. Taava inuutissarsiutigineqarsinnaanngilaq nunap inuinut aatsitassarsiornissaq. Taamaammat selskabitut allatullu nammineq akuersissummik peqqaarluni aallarteqqaarluni tamaasa suliareqqaarlugu aatsaat inissiisoqarpat ingerlasoqarsinnaalluni. Taamaammat nunatsinni sunaveersaartitsisoqarnera taanna uagut Partii Naleqqaminngaanniit isumaqataaffigivallaanngilarput akerlianik nunaqavissut nammineq taamatut akuersissuteqariarlunut killiliunneqarsimasut iluanut pinngikkaluarluni nammineq nalunngisaminnik atuisinnaanerat, atuisinnaanermut nassaarsimagunut siulliusinnaanerat aqqutissiuunneqarnerunissaa kaammattuutigisariaqartut ilagivaat ujarasiuunik ukiut tamaasa unammitsitsisarneq tassa taanna anersaarigaluarpaat nassaartoqarsinnaanngorlugu, taanna nassaartut nammineq aamma atorluarsinnaanerusuunikku suli ujaasineq soqutigineqarneq annertunerujussuussagaluarpoq aamma taama nunatta aningaasarsiutigiinnarnagu nunap inuisa ilaasa immaqa arlaanni nassaartoqarujussuarnerat kingunerisaanik iluaqutigerujussuaannarsinnaavaat aqqutissiuisussaq inuiaqatigiinnut. Taamaammat nammineq nunaqavissut piiaannerusinnaanissaat periarfissaqarnerunissaat aamma Partii Naleqqami taakku pingaartitatta ilagilluinnaqqeqqissaarpaat nunap inui salliusariaqartut isumaqaratta. Aatsitassarsiornermut maannakkut nunat allamiut aningaasarsiornissaat salliuallaaqaaq. Aap, aningaasamik pisariaqartitsigaluarpugut kisianni mingutsitsisoqarpat annertuumik arlaannik iliuuseqartoqartariaqarpat taava suna akilersinnaanerua imartarput aalisagaqartut innarlerneqarpat kinguaassatsinnik innarliiginnassagatta uagut taanna peqataaffigisunngilarput. Aap, tassunga immaqa taapallalaassavara uagut tapersernikuugatsigu, Peter Olsenip aamma siunnersuutiginikuusaa upernaami ataatsimiinnermi. Taavalu, naamma. Tassa 168-iunngoqqooqaaq, taakku ajunngilaq massakkut ujarlernagit normut sorlerpiaanersut, oqallikkatta inersuarmi, IA-kkut qaqilertugaat taannarluinnaq, aamma uagut tapersernikuuarput. Sooruna uagut nammineq aatsitassanik qalluisinnaanngitsut, sooruna allanut imaattuinnartussaagipput, sooruna kalaallinik peqataatitsineq annikillisarusunneqartoq, immaqa taava oqalutserlugu. Taanna uagut peqataanikuuvugut oqarluta aap ilumut, sooruna ujartornerunngikkipput nunatsinni selskabeqarnissaq tamakkulerisussanik. Sooruna ujaqqat nunatsinni annissorneqaannavittut nunani allani misissorneqarniarlutik. Makkua laboratoriakujuit misissuisarfiit assigisaallu soorlu atorsinnaanngikkigut maani nunatsinni. Taapallannaqqilaassavara Jensi tassa 2014 apeqqutiginngimmagu kisianni 2114. Aatsaat oqaravit 2014. Mutseqqavutit tusaasinnaanngilakkit. Tassa taamaappoq utoqqatserpunga nalunaaqutaq kukkusumik taasiulaarakku. Uanga aaqqinnikuunnginnakkit 9.21 allaqqagaluarpoq, aap, 21-uvoq, ilumoorputit. Ja. Takuuk, aana tikitarput oqaluuserisara. Asi Hjortborg, qujanarujussuaq, tassa taamatut ajunngilaq aamma allassalluni. Uanga naleraananga malinnaanera nuannareqaara. Tassa taannarluinnaruna uagut aamma angorusukkipput. Inuttassarsiuineq, partiilersorneq, assigiinngitsorpassuit tamakku qaqilertorneqaqattaarnikuupput ukiorpassuarni. Kisiannilu saaffissaqaratik inuit. Uanga politikerinngortinnanga 18-imi. Tamatigut Danmarkimi qinersisarneq qiviartarnikuuakka oqarlungalu kakkaak usornaq oqalliinnavissut qinersisoqalertillugu. Kisianni qinersineq qaangiutereerpat oqallittarput TV-kkut, raatiukkut, sammisassat ulluinnarsiutit sammineqaraangata politikkikkut. Maani amigaatigisarput tassa taannaagami, asi qujanarujussuaq taava allakkavit, nuanneqaaq uagut naleraanngikkaluarlutit peqataarusunnerit. Tassa taanna nuannersua. Taamaammat una aamma oqartunga, illit asi pinngikkaluarpara, kisianni illit malinnaasut massakkut. Imaassinnaavoq isumaqataanngitsutit isummersornitsinnut, tunngavilersornitsinnut, arlaatigulluunniit iliuuseqarnitsinnut. Taamaakkaluartoq iluaqutaavoq illit malinnaasuusutit delertarukku, likertarukku, arlaatigullu kommentareqarfigaakku, illit nalunngisatit malinnaatinniarlugit aamma peqataatinniarlugit oqallinnermut. Takorluulaarsiuk Inatsisartuni 31-vugut, Naalakkersuisut utoqqatseraluaraanni naluara qassiunersut massakkut, nikeralaarnikuugami ukiuni kingullerni marlunni. Kisianni Inatsisartuni nalunngilara 31-vugut ilaasortat. Mutseqqavutit suli Jens Kiamila. Suli. Suli. Inatsisartuni ilaasortat 31, qanorli ullut tamaasa imaluunniit soorlu uanga massakkut Jensilu pisartugut marlunngornerit sisamanngornerit tamaasa oqallittaraluarpata imatut. Ila uagut Jensilu massakkut partiiqatigiippugut, kisianni aamma taalernikuuvoq imaanngilaq tamatigut isumaqatigiittugut. Ilaatigut assortuuteqqaalaartarpugut, sumi inissisimassaagut, una qanoq suna piviusuua uani, paasitissat sorliit kia pigivai. Jensi amerlasuunik paasitissaateqarpoq uanga piginngisannik. Killormut uanga allanik misilittagaqarpunga Jensi misilinnikuunngisaanik. Taamaasilluta ujartortarparput qanoq pitsaanerpaamik uani angusaqarsinnaavugut illit malinnaasuusutit, qinersisartuusutit, innuttaasutit iluaqutissarnik. Tassa taanna ujartortagarput. Taava takorluulaarsiuk Inatsisartut 31 imatut sulisaraluarpata, sapaatip akunneri tamaviisa marlunngorneq sisamanngorneq 2 tiimi KNR-imi oqallittartuuppata. Ajunngilaq 4 tiimerujussuaq oqallissinnaanngippata immaqa sapaatip akunneri ataasiarlutik. Immaqa aap, uagut immaqa kisitta taamaasiorsinnaavagut, immaqa qaammammut ataasiarlutilluunniit taamaasiortartuuppata. Soorlu politikkikkut naliliisartut tusarnaartarigut, politikerit tusarfigissanagit. Taamaappoq. Taava aamma Qallunaat Nunaanni nuannaartorinartarput nunaminni iluani pisut. Clemens tassani uanga nuannaartorisarpara inuiaqatigiinni pikialaartut assigiinngitsut politikkerinut piareersarluarsimasumik, sukumiisumik apeqquteqarluni Qallunaat Nunaanni nunat inuisa atugaat pillugit politikkerinut ersarissumik apeqqarissaaleraangata, taavalu misissuilluarsimaneq ilutigalugu apeqqusersuileraangata. Suu. Taamaammat uagut ilaanni taanna atorniartarparput ingammik illit Piili pikkoriffigisorujussuuat soorlu mittarfiit tunngasuni eqqartuigatta mittarfiit eqqaani silaannaq kaaviiaarneq ammikkiartornermut piumasaqaatit inatsisit assigiinngitsut ilaasa qanoq amerlanerusut pissarsiarigutsigit aatsaat akilersinnaanngussappat mittarfeqarnikkut nunatsinnut allanut tamaat akisuallaassannginnersoq imaluunniit sumut qanoq iluaqutaassanersoq takornariassat qanoq amerlatigilerpat aatsaat iluaqutigissaneripput. Kisitsisit piviusut toqqammavigalugit nunatta inuisa iluaqutiginerusassaat uggornartarpoq sukumiisumik eqqartornerulluni inissittaraluarutta. Taamaammat unnummut apeqqutigineqartoq taanna sumik iluaqutigisarpisiuk taamatut live-eraangassi. Iluaqutigisarparput innuttaasunik paasitsiniarisaratta sumiinnersugut, kinaanersugut, qanoq anguniagaqarnersugut, suut angusimaneripput, suut angussimaneripput, politikkikkut suut pikialaarfigineqarnersut. Aamma tinnassaalaartarpagut Naalakkersuisut aallaqqaammut ajuallattartorujussuupput taamaaliortaqqaaleratta. Suu. Maanna suujukkiartorpaat, suu, taamaattussaannartut qujanartumik isigiartorpaat, imaanngilaq avoqqaarigatsigit tassa ajorigipput, ajortutut isigigipput, naamik, politikki assigiinngissuserput, ersersinniarlugu isummersortuuvugut, taava nammineq toqqammavilersorlugu aamma saqqummiuttariaqarpaat, naak ilaatigut piumasanngikkaluartut ilai teknikkimunnguit nammineq eqqartuisussaannginnama atorfinittannguit taakku suliarisussaagamikku, uagut qulequtaannaq inisseriarlugu politikkikkut atorfinittanut miliorujuttussaagatsigit, naamik, uagut Naleqqami tamaat taqatigiissillugu inissikkusunneruarput qataasoq nunap inui peqatigalugu oqallinnikkut taakkunaninngaanniit isumassarsinikkut. Aamma apeqquterpassuit ilaanni eqqarsartitsisarput uagutsinnut paasiniaanerunissatsinnut aqqutissiuisarput, taamaammat live-ertarnerput, uagut tunniussiniarnerinnaanngilarput, oqalunnerinnaanngilarput, aamma misissoqqittariaqartunut tunineqartarpugut eqeersimaaffigisariaqakkatsinni, ukiut sisamakkuutaarlugit qineqqusaarluta oqartuartaarluta kisimi piinnarnata, maanna qinigaagatta, saqqummiisarpugut killiffitsinni, aamma anguniakkatsinnik, aamma suut angorusunneripput, suut angusarsimannginneripput, aamma partiit allat isumaqatigisimagaangatsigit, suut isumaqatigineripput, aamma pingaartoq kukkusimagaangatta nassuersinnaavugut, aaqqeqqinnissisinnaanissamut imatut toqqorterlugu aalajangerniaannarlugu kusassarlugu oqaasertalerniarsarinagu, taanna allaninngaanniit aamma allaassuseruneralaaripput malunnartarpoq. Tassa ilumoorluinnarpoq. Aamma ila tassunga atatillugu taalaarusuppara, ilarpassuisa isumaliortaramik ilaatigut qineqqusaartartugut. Ila kingumut qiviarussiuk. Immaqa naqqilaaruma siullermik tassa Jens oqarnerasut kukkugaangatta arlaannik nassuerutigisinnaassussaagatsigu imaassinnaavoq nutaajusut malinnaalersut nittartagatsinnut taamatut isummertut. Paasinarpoq aatsaat una qaammat kingulleq, malinnaaffigilersimagutsigut isumaliortusi qineqqusaartorsuullutigaasiit oqalorujuinnalerput. Kisianni Facebookinga kingumut qiviarussiuk 18-imili livertalerpugut. Folketingimut qineqqusaarluta aamma atorparput. Aallutiinnavinnikuuarput Facebook Live-erneq sivisuujummik. Tunngavilersorneq atortuaannarnikuuarput. Misigissutsit kisiisa atugassaanngitsutut isigivarput. Arlaannik aalajangigaangatta soorlu Jensi oqartoq kukkusinnaallutaluunniit inissittarluta allaat. Kisianni tunngavigut kukkusimappata, tunngavilersuutigut kukkusimappata, kannguginngivippara oqassallugu kukkusimavugut, naqqillugulu, aaqqillugulu. Taamaammat ersarissumik una uteqqilaarusuppara, isumaliorussi massakkut livertugut qineqqusaarniarluta. Taava ukiut marlunngajassuit liveqattaarsimavugut qineqqusaalersoraluta. Aamma qineqqusaarneq takkutereerpat, qaangiutereerpat, qularutigineqassanngilaq live suli atussagatsigu. Uagut isigivarput una innuttaasunik peqataatitsineq takkussimasutut peeqqittussaanngitsutut. Taamaammat neriuppugut tigulluarumaarissi, taamaammat uteqattaarinerput una neriuppugut delissagissi, kammalaatisi aamma peqataatissinnaaniassagassigit. Allaammi taanna naleraanani malinnaasoq iluaqutigissaamiuk tunngavilersornissaminut. Arlaatigut kukkusaqarsimagutta takoreerparput ingerlaannaq aamma nalunaaruteqartusi una eqqunngilaq. Ajornerpaamik iliuuseqarfigineqarsinnaaffia tassaavoq oqarluni: Nai, ilissi imaattuusi malinnaaffiginianngilatsigit. Imaluunniit uagut ajuallaqqavugut malinnaaffiginianngilatsigit. Taamaasigaanni taava tunngavilersuutit tusarusunnagit aaqqeeqataanissamullu peqataasinnaanani inissiisoqassagami. Ila politikki akerassarsiorfiunngilaq. Politikki suleqatiffissarsiorfiuvoq. Uagut immitsinnut politikerit tikkuartoqattaarluta ilaatigut pisarpugut aallaaveqarami ilaat allatut isummeraangamik illersorusunngikkaangamikkit uagut tikkuartortussaagatsigit aajukkua tunngavilersorsinnaanatik pisut. Imaluunniit allat soorlu aajukkua imatut isummerput sooq tunngavilersorsinnaanngillalluunniit. Ila taamaammat assigiinngitsorujuuvugut inuttut ilaasa aamma qinngarisarpaat nalunngilara ataaseq allakkami, uani kommentariniunngitsoq Messengerikkut aatsaannaqqinnera allakkami Sangatak pisaqeqqipparma Siumumut nooruttorlunga uteqqiinnalerpunga. Qujanarujussuaq taanna allattumut. Nuanneqaaq aamma taamatut tusaallugu. Kisianni imatut oqallinnerput soorunami pisariaqartipparput aamma tapersersortissatsinnik ujartuinissarput. Kisianni anguniagarinngilarput aatsaat soorlu Siumut saqqummiuppara like-inik ikinnerusuutsinni taanna pingaarnerpaajunngilaq. Kisianni takutinniarparput ilissi malinnaasuususi, ilissi amerlanerit peqataatikkiartorpasi malinnaallusi delertarlugit. Allaat oqallinneq sapaatip akunneri marluk matuma siorna ingerlanneqarallarmat arlalippassuit malinnaapput oqarlutik nuannarinagu Partii Naleraq tunullugu. Atorfinitsitsinermut taanna tunngaveqarpoq. Kingusinnerusukkullu allamik allaqqinnikkuullutik hov. Nå, takusinnaavarput immaqa uagut sukkavallaamik taamatut suaruteqarsimasugut. Tassa taakku tunuarniarlutik nalunaartut. Tassunga oqaannassaanga qanorluunniit kukkusimagaanni nassuerutigisinnaagaanni ajortuunngilaq. Taamaammat arlaat isumasiorsimappat aallaqqaammut uagut eqqarsarluarnata, atorfinitsitsinerup taanna eqqarsaatigilaarlugu, iliorsimagaangat massakkullu paasilerlugu hov, piviusut immaqa tamaasa pisimanngilagut aallaqqaammut takoqqaalaarallartigu sooq taamatut tunngavilersorsimanersut politikkialu allanngorsimava, ima anguniagaa allanngorsimava, Siumunngorpugut susoqartoruna, ila tamakku paasissat malunnarami massakkut arlallit paasiartuleraat, piviusoq ataasiinnaagunanngilaq, piviusoq tassaassaaq aallaavilik tunngaveqarluni piviusunik inuit oqariartuutaannaanniunngitsoq. Tassa toqutiinnarlugu politikkerput innuttaasut naligalugit angussaqarfigisaarpagut killiffitsinni aamma siunnerfigisatsinnik. Taamaammat innuttaasunut ataatsimiititsisarnertut taasarparput aamma ilaanni. Kisianni nalunaaqutaq 21.31 Dorthe Zeeb Christiansen innuttaasunut aatsaat taama pisariaqartigaaq innuttaasunut qanimut malinnaatitsisarneq. Taamaakkaluartoq maqaasinarpoq illoqarfinnut nunaqarfinnilu qinersisartunik ataatsimiititsisarneq. Partii Naleraq pilersaaruteqarnerluni innuttaasunik sumiiffinnik ataatsimiititsinissaq. Tassa uanga aamma taanna pingaartitarivara. Innuttaasut taamaammat siunnerfigineranni taamatut biili teknikkikkut pikkorissorujussuugami Amerikaminngaanniit piniagaat tikeqqammerpoq angallannikkut innarlersimasinnarluta lysgasstad. Taamaammat ataatsimiititsisarnissamut siunertalimmut tassa tamakku atugassaapput. Nunaqarfiit ornilersaaraluarpakka corona takkunnera peqqutigalugu ajoraluartumik aasamut angallaffik pitsaanerulernissaanut kinguartippakka, taamaammat nunaqarfiit upernaap eqqaaniit tamaasa angalaffiginiarsarinissaat aasamut pilersaarutigaat aamma innuttaasut illoqarfimmi maani coronamik killilersuineq qaangiussimalerpat aamma ataatsimiititseqqiffigisallugu pilersaaruteqarfigaara, siorna ingerlassimavarput. Taava nunaqarfimmi maanna kommunimi ilaasortaalersoq Ole Danielsen Kullorsuarmioq aamma maannartissimavarput peqatigaalu ataatsimiititsinermi aamma immersueqataavoq, aamma nunaqarfimmi siulersuisuni Jan Mørch Sornerumi ilaasortaarivarput, tamakku tassa aamma qanimut suleqatigalugit ingerlatsiffiunissaat soqutiginartut ilagivaat. Taava Aqqalu Heilmann aamma Partii Naleqqamut uagutsinnut anguniakkatsinnut nammineq anguniakkanilu ilutigalugit tamaviaaqataaniarluni uagutsinniilersoq aamma ataatsimeeqatigisarnissaa angalaqatigisarnissaa pilersaarutaavoq. Taamaammat aap pilersaaruteqarpugut, qanoq assigiinngitsunik innuttaasut ataatsimiittarnissaat livertarnissaq saniatigut. Aap, tassunga atatillugu Jensi piilaarpakkit una takutit tassa aana immaqa imaasilaaginnaruma. Una massakkut takusinnaasarsi tassunga apeqqummut tunngalluinnarpoq. Naleraq naggat.gl iserfigiussiuk ataaniippoq. Attavigisigut. Tassunga apeqqumut tunngatillugu, Dorthe Zeeb Christiansen allatut pingaartorujuugami massakkut taassallugu. Qujanarujussuaq soorunami taamatut aperigavit. Nuanneqaaq peqataatinneqarnersi annertusartikkusukkakku. Qinnuivigissavassi una atorlugu, atit, e-mailit, taavalu uani allatassat, immaqa tassani aamma telefonnummersi allassinnaagussiuk, sumi najugaqarnerlusi, taavalu Partii Naleqqamut malinnaarusunnerullusi, immaqa Partii Naleraasariaqanngilaq, politikkikkut killiffimmik malinnaarusukkussi, tassunga allassinnaavusi, taava ataqatigiissarneqassagamik, massakkut pikkorissorujummik studentermedhjælperitaarnikuuvugut aamma, Aputsiaq Simeonsen, ullumikkut maaniinngilaq, kisianni tassa unnukkiartorami aamma soorunami, ulluinnarni aamma maani suliartortarpoq, ikiuukkiartorluni, tassa ilinniarnermi saniatigut aamma suliaqarami massakkut ataqatigiissaarinermut attuumasunik. Taakkua, taavalu partiit allattaanerta ataqatigiissassavaat taannarluinnaq, pilersaarutigigaluarparput aamma uagut angalanissarput, corona aamma taava takkummat killeqaleriasaarput taanna, kisianni Jensi oqarnerasut, corona qaangiutereerpat, nunatta iluani angallanneq ammarnerulerpat, Inatsisartuni ataatsimiinnerut kingorna ilimanarpoq, sioqqukkusunnaaraluaqaaq kisianni piffissaqarfigunannginnatsigu, taava angalanissarput naatsorsuutigaarput. Neriukkaluaqaagut sioqqullugu tassa uani piffimmi tulliuttumi aamma tikissinnaallussallugit, kisianni tassa aqqutissat killeqarnerit aallaavigalugit, taanna ajornakusoornera nassuerutigisariaqarparput. Uannut pilersaarutaavoq aamma aasamut ujartoratsigut angalanissaq sineriak tamaat. Oqarpunga sineriak tamaat, ilumoorpallaarunanngilaq, Nuummiit avannamut, Neriuppunga Qeqertarsuarmut taavalu avannamut, Neriuppunga ilimagivallaanngilara aqqutaa nalugakku, Uummannap tungaanut aamma angumersisinnaassalluta Upernavilluunniit. Kisianni Qeqertarsuaq Ilulissat tikissinnaanissaat neriuutigaarput, Kujammullu aamma soorunami, Qaqortoq, Kujataanullu tamaat taanna tikissinnaassallutigu. Kisianni apeqqutaagami soorunami aamma susoqassanersoq corona tungaatigut assigisarpassuit. Taamaattoq aatsaat taasara, allaffimmi sulisoqalernitta kingunerisaanik massakkut, hov, aamma ajutuulaartoqarpoq, massakkut Partii Naleqqami aallakaatitsineq kipisoorpoq. Tassunga aallaaviugunarpoq, Facebookimi ajornartorsiuteqalaarnera uani uagut maani nalunaarfigitittaratta taanna. Taamaammat kiperiasaarpoq, Facebookikkut malinnaasut Partii Naleqqamiit, taamaattorli ajunngilaq. Suli arlaliuisut malinnaasut neriuppungalu tassanngaanneertut, uani Tartegannut imaluunniit Jensimut imaluunniit YouTubemut nuussinnaassasut. Taanna ataqatigiissarpaat, ujartorpaat, massakkullu ullumikkut eqqartugatta ilarilluinnarpaat, kikkut attavigineqarniarnersut allattorpaat, sineriammi massakkut uagut angalannialerutta Inatsisartuusugut sualummik, kikkut attavigineqassanersut, innuttaasunut ataatsimiititsilerutta sumilu. Tamanna ataqatigiissarnissaa peqataaffigerusukkussiuk, malinnaarusukkussi, qinnuigissassat una, e-mail atornianngikkussiuk, una nittartagarput atulaaginnarlugu, atit, e-mailit, taavalu allallutit peqataarusullutit, taavalu telefonnummer allassinnaagukku aamma, sumi najugaqarnersutit aamma, iluartorujussuussaaq taakkununnga qularinngilara. Aappi, tassa pilersaaruteqarpugut Kujataa aamma pingaartitariat periarfissarpassuaqarami Kujataa aamma politikkut sumiginnagaasorujussuulluni inuutissarsiornikkut assigiinngitsunik aamma annikillisaaffigineqarluni inissittuarnermi inukilliartupiloorpoq uffalu periarfissarpassuarnut ulikkaaraluartoq. Taamaammat aamma taakku puigornagit aamma taakku tikinniarneqarnissaat nalilersuisarnitsinni ilaapput, taamatullu Tunu aamma tikinneqarsinnaanera aamma nalilersuisarnitsinni aamma ilaasarput. Uani Marius Fleischer Didriksen, nalunaaqutaq 21.27. Apeqqutigisani akeqqullugu noqqaalermat pingaaruteqalaarami politikerisatsinni Partii Naleqqaminngaanniit pingaartitat ilagimmassuk. Kalaallisut oqaatsigut qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit? Tassa kalaallisut oqaatsigut pingaartitarisorujussuuarput. Aamma Inatsisartut ukiarmi ataatsimiimmata kalaallisuinnavik allallu misilinnikuuarput. Soorunami ataatsimiititalianut qallunaatut oqaaseqartunut atorfinittaqartunut unamminartortaqarpoq. Taamaammat qulakkeerniarsarisarpagut taakku oqaatsit kalaallisuinnaq atukkagut aamma annguffissaanut annguttarnissaat. Nutserinermut aningaasartuutitigut soorunami sipaarfigiinnanngilagut kisianni aamma takutipparput taamaaliortoqarsinnaasoq. Aamma oqaluuserineqartut naalakkersuinikkut qaqinneqarmata tamaviaarutit ilagivaat nunap inuisa inatsisaasa ataavartumik pilersaarusiukkami iluamik suliarilluakkami toqqorterneqarnera qallunaatuinnaq ingerlanneqartoq kalaallisut uffa nunatsinni kalaallisut oqaluttuusugut toqqammavigigaat kalaallisut oqaaseqartut amerlanerpaajusut taakku toqqorterneqannginnera aamma sakkortuuliutigisarparput. Oqaatsit kusassakkat taasarparput kalaallit oqaatsigut nunatsinni pingaarnerpaajusut normu etsiusut. Taanna amerlavallaarujussuartutigut innarlerneqartarneruvoq Partii Naleqqaminngaanniit tulluarsorinngitsorujussuuarput imaanngilaq qallunaaluaratta. Kisianni nunatta inuit aallaavigalugit inatsisigut toqqammavigut allaffissornerput ingerlanniassammat. Marloqiusamik allaffissornerujussuarput annikillissaaffiginiarlugu kalaallisut ingerlatsinerulernissaq aningaasartuutinik appaasussaavoq annertoorujussuarmik kisianni aamma innuttaasunut toqqaannartumik kiffartuussinermut sammiveqalertussaammat qallunaatuarnerunani nunatta inuit aallaaviuneranut politikkeqarnitsinni toqqammaveqartorujussuarmik taanna isummersortarnerput imatut ersarittartigu allaat qallunaatuartortut nalilerniarneqartarpugut taamaanngilluasartugut. Uagut ilisimarilluarparput qallunaat kalaallit imminnut ilaqutariippassuaqarpat assigiinngitsutigut ukiuni 300-ni oqaluttuarisaanitsinni immitsinnut akoornerput ukiuni 100-ni kingullerni pisimasut annertooq taanna qimaqatigisinnaanngilarput kisianni nunatta inuit aallaaviunissaat oqaatsigut paaqqatoraluit ineriartorteqqinnissaat aallaaviunissaat nunami siunissami sanarfineqarnerani toqqammaviusariaqartut uagut upperaarput aamma sapinngilarput imaanngilaq nunarsuarmioqatitsinnut mattunniartugut naamerluinnaq akerlianik tuluttut allamiut oqaasiinik kineserinut niueqateqarnerput russinnut niueqateqarnerput Amerikami attaveqarnerulernissarput aamma politikkinni pingaartilluinnakkatut ilagivaat taamaammat mattunniarnequnngilaq kisianni nunap inuit aallaaviunissaanut toqqammaviuvoq. Qallunaarpassuit ilaanni ukiut 40 50 maaniittarput kalaallisut oqalussinnaanerat killeqartorujussuit. Taamaattumik siunissami tamakku suliartortartut aamma oqaatsigut pikkorissarnerulluni nunatsinni kulturerput ilikkarlugu nunap inuit oqaloqatigisinnaanngorlugit inissinnissaanut sakkussaanut pikkorinnerusariaqarpugut. Nunap oqaasii pingaartutut uanga Partii Naleqqaminngaanniit isigigatsigu neriuppunga taamatut naatsunnguanngorlugu qulequtanngorlugit tunniussaqarfigilaarakku neriuppunga apeqquteqartut naammagisimassagaat akeqqoqimmagu akilaarpara. Aap, tassunga atatillugu ila, qallunaaluannginnermut tunngaveqarnera aamma takutilaarsinnaavara aana, Savalimmiut Inatsisartui nittartagaat. Immaqa maluginiassavarsi ataasinnguamilluunniit qallunaat allaqqasorinngilaq. Qallunaaluanngillat. Savalimmiusut taakku ingerlappaat Inatsisartuni suliatik. Soorunami naalakkersuisui allatut inisseqqalaartarput, allamiut paasiniassaamikkit sulerinersut. Kisianni uani qiviaraanni nittartagaq ammarlugu aajukua qallunaatut paasissutissat pineqarsinnaasut. Kisianni nittartagaat savalimmiusoorput. Paasissutissartaa iluanni tamarmik savalimmiusut allaqqapput. Taamatuttaaq uagut ajorinngilarput qallunaatut oqaluttarneq. Ajortussaartinngilarput. Kisianni uatsinnut aallaavigalugit oqaraangatta. Aallaaviuvoq oqaaseqareeratta qallunaatut oqaasiunngitsut. Soorlu atorsinnaanngikkigut ulluinnarsiutitut sulinitsinni. Inatsisartutut. Soorunami ila paasinarput tunngavilersuutai, inatsisilerituut naammattunik peqannginnatta nunatsinni. Soormiuna allaffissornissamut ilinniartitsiinnavissugut. Matematikkimut nalunngisallit, inatsisileriimmut nalunngisallit, fysikki, aningaasarsiorneq assigiinngitsorpassuit taava ujartorneqartarput. Kisiannili ilinniarfitta qaffasinnerpaat ilaa nunatsinni tassaavoq offentlig administration, tassa pisortat sullinnissaanut ilinniarfik. Soormi niuernermut, soormi aningaasarsiorneq arlaatigut imaluunniit inatsisilerineq assigisaallu. Taanna ujartuineq qanoq pitsaanerpaamik kalaallisut sullinneqarnissarput Taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Mattutinngikkaluarlugit allatut oqaasillit. Kisianni piffissamik atuisaqaqaagut, ila sualummik allaffimmi sulisoqanngikkallaratta Jensi, nutserineq, kalaallisut qallunaatullu allanneq, kisianni soorlu Jensi aamma taalaarigaa, kingullermik liveratta aamma iluatsissimavarput, kalaallisoornerullugu, Inatsisartuni ataatsimiinnerput. Kisianni imaanngilaq qallunaatut allakkusunnginnatta, imaluunniit qallunaatut oqalukkusunnginnatta, kisianni Inatsisartuni oqalugiartarfik tassa taannaavoq, ataqqinartutut inissisimasoq oqalugiartarfik, kalaallinut sullissivittut, kalaallinik sullissivittut, inissisimasoq qaffasissorujorujussuuvoq, taamaammat aamma innuttaasut amerlanerpaat oqaatsit atugaat ataqqillugit tassani ingerlatsiniarsarisarluta. Soorunami aamma uanga ilikkariartorsimaqaanga kalaallisut oqalunnissannik. Naak politikkimut sassanngikkallarama oqarluaannaruma isumaliorsimagaluarpunga kalaallisut oqalussinnaallunga, oqallissinnaassallunga. Kisianni kingorna maluginiarnikuuara Hansikkut Jensilu sualummik allallu politikereqatigut kalaallisut oqalliseqatigiineranni aamma uanga oqaatsikka ineriartorsimallutik. Aamma allattarnera. Ugut, ila aamma ataasiaannarata oqaluuserinikuuarput. Tassa taamaappoq siuariartupiloq oqaatsit aamma taanna pikkoriffigivaat tamaviaarnerit. Tassani nammineq inerisakkat aamma takutippat piumassuseqaraanni oqaatsit atorlugit innuttaasunut kiffartuussinerugamik politikkerni aamma allakkatigut ingerlattakkavut annertoorujussuugaluartut inatsisitigut toqqammavilersukkut atuagassat amerlasoorujussuulaartut kisianni oqalunnikkut annertoorujussuarmik sulisaratta taanna tuikkua pattalaartarpakkit oqaatsitsigut ineriartupiloornerit assut torrallappat aamma piumassuseqarnerit tassani takuteqqiinnarpat. Pikkoriffippassuaqarnerput qaavatigut tassani pikkorinerit aamma takoqaara. Aa, qujanarsuaq uannut nersualaarnianngikkaluarlunga taamatut. Tanngannerlunnalaartarami aamma uangaalluni ilaatigut imatut paasisaqartillugu, taama ineriartorsinnaatigitilluni suli nersualaartinneq ilaatigut aamma eqqumiilaartarami eqqarsarlunga aatsaat maanga killilaaginnarpunga suli aapinngarujussuaq tikitassaaq suli ilikkarsinnaaqaanga. Kisianni nuannertaqaaq soorunami taamatut nersualaartittarluni aamma ataasiaannarnanga oqarnikuuvunga ila sooq taamani Inatsisartuni oqallilluta uanga oqalugiartarfimminnginnersunga, mittarfissuarmut tunngatillugu. Tassa suleqatigiinnerput taama pitsaatigaaq Partii Naleqqami. Uanga Jensimut paasissakka apuussinnaasarpakka, Jensip paasisinnaallugit, alanngaarsinnaallugit, saqqummiussinnaasarlugit. Taamatuttaaq Hansi. Ila, oqaloqatigiinneq pitsaasoq ingerlatillugu, pissaaneqarniunneq salliutinnagu, suleqatigiinneq salliutikkaanni tassa angusarissaarneq annertooq aqqutissiuunneqarsinnaavoq. Kisianni soorunami allat peqqusinnaanngilagut taamatut inissisimanissaat. Kisianni uanga iluarinikuuqaara ilikkariartornera, Jensi Hansilu ilissi malinnaaffigalusi. Soorunami aamma allat nersualaarusuppakka partiit allaneersut tassami uatsinnuinnaq nersualaaginnarluta allallu nakkarsarlugit ilaa soorlu isumaliortartut taappisinnaannginnatta. Tassami partiini allaneersut assut aamma oqaloqatigineranni immersuisaqaat. Soorlu aamma uagut immersuisartugut, aamma uagut ilikkagaqarnikuuqaagut allat suleqatigineranni. Ataasiaannarnanga aamma taanikuuara qineqqusaaratta, uanga tupannikuuqaanga qanoq oqallittarnerannut, tassami politikeritoqaananga nutaraallunga tassani pulaniarninni assut Aqqaluaq Biilmann Egede malinnaaffigigakku, angalaqatigigatsigumi aamma sineriammi nuannarinikuullugu qanoq aamma taamatut ilikkagaqalaarnikuulluni taamatut misilittagalik inuusuttut oqallikkusuttarnersut. Nuannertaqaaq allat taamatut partiineersut aamma isiginnaarlugit ilikkagaqarfigalugit. Tassami Aqqaluaq B. Egede aamma inuk imaannaanngitsuugami politikkikkut, aningaasanut inatsisit quppernerpaalukasiuvoq, utikajaaginnavillu tamaat sulinerminni toqqammavigisanik atuartarpaa. Suu. Taava toqqammavilersortarput tamaasa taakku aallaavigalugit. Taava aatsitassarsiornermut tunngasuuppat Akerliuniaannarluni akerliusanngilaq toqqammavilersorlugit sooq taamatut inissisimallutik nassuiartarpaa. Taava naalakkersuinikkut misilittakkat assigiinngitsorpassuit tupinnaannartumik inuusuttunnguunerminili soqutigisarillugit ingerlassimagaa malunnarluni pimoorullugit torrallaarujussuarluni inissittarpoq. Uanga aamma nuannaartorisaqaara politikkinik ukiorparujussuarni pauseqqanikuugaluarlugu kisianni misilittagaqarnikuugaluarlugu ukiut qulit sinnerlugit. Ilaanni nuannaartorisarpara killiffigisartagaa. Taava nuannequtaa aamma Siumukkunni pulaarnissani aporfigineq ajoramiuk isiginnaavilluni qungujulluunniit ilassiorneq, inuppalaarneq, suleqatigiitsitsinukaaraluaruni arlaannulluunniit iseraluaruni kinaassusaa, inoqatiminnut ataqqinninnera allat qanoq isumaqaraluarneranik nuannaartunartorujussuuvoq, inuusuttut amerlanerusut taamaaliartuinnartut, aamma illit Piili ilagivatit, taamaammat ilaatigut aallaqqaammut paatsoorneqalaartaraluarluta ila akerliuniaannartut pisugut, Demokraatit ajoriniaannarlugu ajoriniaripput, maannakkut qungujullutik qiviartalernikuugatsigu aamma paasisaramikku imarisaa substans politikkikkut sooq illup tungaatigut inissiinersugut, imaanngilaq inuttaa ajorigatsigit, ajorsisaaraluta oqaluttuut naamerluinnaq, imarisaa pillugu pisarnerput kinguneqarpoq, imminut qaninnerulerlutik inissikkiartuinnarneq. Kisianni malunnartarpoq politikkerit ilaat ajuallappallaartartut, anigaangata aamma nassaqqittaraa, kisianni qujanartumik taamaattut amerlanngillat. Kisianni nersualaarinninneq tassani ilalaarusuppat Aqqaluaq B. imaannaanngitsoq una aamma siulittaasutta ataasiarnani kammagiinnarnagu aamma innuttaanut taanna annguttarpaa, nersortariaqartoq aamma nersortarniartigit partiiqatigiinngikkaluarlugit. Suu, tassa taamaappoq. Aamma ila, soorlu siusinnerulaartukkut taava, nersualaagassapput aamma Demokraatineersut taamatut ammasumik oqariartuutigut aamma tigusaleramikkit ila need to have, nice to have atorusulersimallugit aamma nuanneqaaq taamatut inissittarneq. Taava aamma Facebookimut ila allassimammat nuanneqaaq takussallugu aamma qilanaaralugu, tunngavilersortalerniarlutinngooq aamma inissinnerat, taanna aamma uagut tikilluaqquarput soorunami. Tamatigut. Politikkikkut taanna allatut inissisimasarneq taanna allaavoq kisianni uani Facebooki atorlugu, YouTube atorlugu aallakaatitsineq massakkut 50-it malinnaanerat taanna massakkut taalaarusuppara 50-it massakkut malinnaasuususi ilissi iluaqutaasarpusi, sunniuteqartarpusi, aamma delerigaangassi, likerigaangassi, parti sorliugaluarussiluunniit, tassa taanna iluaqutaasartoq takusinnaasaratsigu allat aamma tusaalertartut. Imaanngitsoq uagut isummernerput kisiat tusaagaat, kisianni aamma ilissi apeqqutisi aallaavigalugit inissittarsinnaanerat. Arlallit massakkut marloriarlunga allaffigitikkama, ataaseq allattoq, allakkaluarama kommentarimi suli tigunngilarsi. Aap, tamakkersinnaanngilagut taamatut livernermi amerlatsikkaangata allassimasut. Taamaammat ujartuilaartarpugut unnummut oqaluuserisassatsinnut sorli immaqa akuulluarsinnaanersoq naak tamarmik atuarusunnaaraluartut. Immaqa ullut arlaannik pilersaarusiortariaqassaagut, oqanngippunga ulloq ataaseq. Periarfissiisariaqassaagut ilissi apeqquteqarsinnaanissassinnik. Taava immaqa pilersaarusiorlugit taakku apeqqutit allaffitsinni apuukkussigit apeqqutit taakku tulleriiaarsinnaassallugit immaqa arlallit, immaqa assigiinnik apeqquteqarusuttut, taakku apeqqutaat tigusarlugit, ataatsimut akisinnaallugit immaqa iluarnerussaaq. Taamaammat qinnuigeqqissavassi, ilaasortaarusunngikkaluarussi, tapersersuisorusunngikkaluarussi, kisianni tusaaneqarusukkussi, una nittartagatsinniittoq formularikasiq atorlugu, aamma tassuuna nassiussisinnaavusi apeqqutinik. Taava allaffitsinniit piareersarneqassapput, uatsinnut saqqummiunneqarlugit Inatsisartunut tassa suliassarput, akissallugit aamma apeqqutit isummerfigissallugit apeqqutit. Tamatigut toqqaannaq ilissinnut apuussisinnaanngikkaluarluta naggasiutigilaarusuppara tassunga atatillugu qutsavigerusullusi arlalippassuit inuit allaffiginikuuaannga. Aatsaat oqarpunga marluk allassimasut tassa marlunnik assigiinngitsunik uanga profileqarama tassa politikeritut quppernera taavalu inuinnartut messengerera. Arlalippassuit paasinikuuaat assigiinngitsuusut taakku marluk. Tassa privatimik profilera messengereqarpoq. Tassani nalinginnaasumik politikkimut tunnganngitsut sammisarpakka. Taanna qujanarujussuaq ataqqisarassiuk aamma aappaattut politikeritut profilinni allakkaangassi taanna atuartarpakka, atuartarpagut immaqa taama ingerlateqqittariaqarput aamma ilarpassui. Kisianni tamatigut akisinnaanngilatsigit, taanna tassani qujanarujussuaq paasisimasassiuk, tunngavilersuutiga tassunga. Naluara Jens allaanerunersoq kisianni imaanngilaq inuttut profilera politikkimut atoqqusaanngitsoq. Kisianni arlalippassuit allattaramik akinngitsoortarama, politikkimut tunngagaangat, ulloq unnuarlu ingerlaannartarami una politikeriuneq. Taamaammat piffissarnartorujuulluni apeqqutit ataasiakkuutaat akeqattaassagaanni. Neriuppunga taanna paasinartoq. Tassami isumakkeertariaqarpaatigut arlalippassuit ilaanni tamatigut akisinnaaneq ajorpagut. Aamma ilaqutannguatta uanga ilaanni oqaaqqissaarfigisarpaanga aamma uagut piffissaqarfigilaarniartigut kisianni politikkikkut tassa suliniarnitsinni ila ilaquttagut meeqqavut aamma pilliutigisarpagut annertoorujussuarmik piffissartorfigisarmat ingammik atuarneq, paasisassarsiorneq, toqqammavinni assigiinngitsunik isummerniarnermi piviusumik aallaaveqartumik nunatta inuinut suliniassagutta aamma toqqavissagut pitsaasuusariaqarnerat ujartortarpagut nalilersuilinnginnitsinni taanna imaannaanngitsumik killiffigisarparput. Uku tunilaaqutaraasi aaqqeqqilaarpara, aap ippernarpassuit takkuttarami upernalersimalluni. Ullikka biili qullerissaarami tuniliaqutaa assitaa ajorneq ajorpoq. Uanga qulliit suli aaqqinneqannginnamik arlaatigut nikilaaraanni ippernaarsuartut isikkoqartut takkuttarput taanna ajusaaruliitsigilaassavara teknikkikkut aaqqitassamik ilagiumaarpaat. Siuttunnguarput qujanartunngorlugu assilialaarnikuugakkit nuisiarpara. Aap, una Arne Brobergip allataa, kingullermik aamma angumerinngitsooratsigu Arne allannikuusoq, taamaammat tigulaarusuppara, soorlu kingullermik aamma oqartoq ajuusaarutigaarput, tigunngitsooraangatsigit apeqqutit imaanngilaq akerusunnginnatsigit kisianni ilaatigut toqqaannaq akissutissaanngikkutta imaanni apeqquterpassuunerit aallaavigalugu taanna imaattulaarparput. Arne allappoq, aatsaat tassa eqqartorassigit, aningaasatigut iluaqutissamininnguit eqqaavasi, tassa assinga aalisagaatigut taamatut assinganik ingerlappagut. Taavalu takornariaqarneq aamma taamatut ajorpoq. Tassa ilumoorluinnarami, qiviassagaanni aalisakkat nalinginnaasumik siullermik livertaleqqaarama, tavleqarnikuuvunga tassunga allattuisinnaallunga. Ilaatigut ilarpassuisa iluarinikuuaat qanoq taassuminnga assilianngorlugu takusinnaallugit oqaluttuarisakka. Taanna immaqa tikeqqilaartariaqassavara periarfisseqqilaassavara. Ataasiinnarmik massakkut kameraqarama una. Marlunnik ikkussisussaagama Jensi aappaa massakkut atoramiuk. Tulliani marlunnik kameraqarniarsaaqqissaanga taavalu tavlelersorsinnaassallunga. Tassunga atatillugu taalaarusukkakku, qangalili eqqartorneqarnikuusoq, kia eqqaamavaa politikeri ataaseq qineqqusaarluni, suat takutikkamigit, maani 20 kronillit, nunami allami 400 kronillit kiilumut, ima taamatut peraaq. Taanna aallaaveqarami ila transfer pricingimik atilimmik. Ilumoorluinnarpoq taanna Arnep taava eqqartugaa. Ullumikkut transfer pricingimut akiuuteqanngilagut, nunatsinniit nunanut allanut nalinnik annissuineq aalisakkat tungaatigut inissisimanerput. Piginnittuussuseq qallunaanit nunatsinni annertusigaluttuinnarpoq. Taamaasillunilu aamma annissorneqartarlutik nalikittutut inississinnarlugit, tunisassiaatigut. Taanna aallaaveqarpoq Danmarkip naalagaaffeqatigiiffiani akuutinneqarnitsinnik. Tassa nunatsinni Danmarkimut niuerneq, nunanut allanut niuernerunnginnami, Danmarkip iluani niuernerugami, taamaasilluni nunanut allanut niuernertut nalilerneqarnikuunani, taamaammallu transfer pricingimut illersuutissat annikitsuaraallutik. Takornarialerineq aamma takoreerparput qallunaat arlallit nunatsinnukartartut, tassanilu aamma suliaqarsinnarlugit, takornariaqarneq naammassippat aasaanerani, Danmarkimukaqqillutik assigisaannillu. Isornartorsiunerunngilaq, qallunaaluarnerunngilaq, piviusumik saqqummiineriinnaavoq. Tassunga atatillugu aamma soorunami killeqarami nunatta iluatissarfia takornarissanik. Kalaalerpassuaqarpugut nunatsinni aamma suliaqarusuttunik, kisianni immaqa aningaasatigut taama ajornanngitsigisunik pissarsisinnaanngitsut allanut sanilliullugu. Taamaammat ujartugassaq qularnanngitsumik ilarivaat, qanoq takornarissat nunatsinni iluaqutaasinnaaneri. Umiarsuarsuit taakku tikeraartartut massakkut qularnarpoq ukiut tulliinni takkuttoqaqqinnissaat, corona pillugu. Umiarsuaq ataaseq takkukkaluarpat ataaseq tunillatsissimasut ilaasoralugu. Takoorpugut nunanut allanut tulatsequsaanngilaalluunniit taakkua umiarsuit. Taamaammat tikeqqinnginnissaat una aasaq, una ukiup tullia immaqa taalluaannaraanni qularutigineqarunanngilaq. Taamaammat aningaasanik attartuinnarluni, una corona qaangerniarnera aamma orniginartuunani. Kisianni takornarissat taakkua sumik iluaqutaanerat aamma ujartugassaagami qanoq nunatsinni iluaqutissaraagut. Takornarissat eqqartortillugit, arlallit tusaarnikuuaat nunani allaneersut nunatsinni hoteliliorusuttut. Tassa taakku aningaasarsiorusullutik nunatsinni sanarusuttut. Taava kalaallit naammagissavagut, kiffartuussisutut, tjeneritut, hotelimi sulisutut, eqqiaasut, naa, eqqiaasut allamiutittarpaat ilarpassui. Taamatut sulisutut taamaallaat inissinnissaat naammagivarput. Skatteertarnera taanna kisiat iluaqutigissavarput. Imaluunniit kalaallinik aallaaveqarluta, uagutsinnut aallaaveqarluta, nalinginnerulernermi aallaaveqarluta, uagut innuttaasugut salliutillugit suliniutigut ingerlannerussavagut. Imaanngitsoq nunatsinniittoqanngitsoq kalaallinik pingaartitsisunik, kalaallinik nammineq sanasunik. Tassami arlalinnik takoreernikuuvugut avannaani aamma soorlu sanasoqartoq, kalaallit imminut ikioqatigiillutik hoteliliortunik. Taamaammat ajornanngitsuaqqamik taassagaanni immaqa oqassaanga ilumoorpoq Arnep oqariartuutaa, aatsitassanut kisiat tunnganngilaq, taamatut inissisimanerput nunatsinni iluaqutaatissartaat killeqarnera aamma aalisarnikkut takornariaqarnikkut aamma peqarpoq. Niuernikkullu soorunami aamma annertuumik equngasumik inisseqqalluni. Taamaappoq. Taamaappoq. Kisianni aamma ila aalisarnikkut inissisimaneq aalisartut annertoorujussuarmik pilliutigineqartarput ukiorpassuarni selskabit ingerlatsinerata ilutigisaanik, soorlu 2009-mi kia nalunngilaa, kia puiunngilaa Royal Greenland 500 millioner ajalusuullarmat. Inuit akileraarutaanni landskarsimminngaanniit akilerneqarpoq. Taava ilaa utertittussanngorlugu 250 millioner missaat akilerneqaqqilluni inissinneqaraluarpoq. Taamaattoq akilerneqaqqinnerani tassa aalisartut, aalisakkamik tunisisarnermikkut akilersueqataaffigivaat. Suu. Taavalu Upernavimmi ukiorpassuarni 16 kroner 50-imiipput, Uummannap eqqaani 20 kroner missaanni nikittarlutik, kujavalaaraanni 30 kroner qulaasimallutik inissisimasut. Taamaammat sumiiffiit ilaanni aamma Royal Greenlandi qaffasissumi inissisimanissaa maannakkut milliarderpassuaateqarnera aalisartut piliarivaat. Taamaammat aalisartut ilaatigut pilliutigineqarpallaartarnerat kisimi isiginnatsigu selskabimik ingerlatseriaasarput, Partii Naleqqaminngaanniit politikkeqarfigivarput ersarissumik oqariartortarluta pisariaqarvitsillugu aatsaat annertuumik aallertoqartarnissaa kaammattuutigisarparput. Soorlu mittarfiliortoqalermat uagut nuannarisimanngilarput Telemut qarasaasiatigut attavinermut mobilikkullu oqaluttarnermut 250 millioner akilissagaat. Suu. Selskab allat pilliuteqartarnerat landskarsimut KNI-ni nioqqutissaataa akisuallaartut sinneqartooruteqarlutik landskarsimik tapiuteqartarnissaat uagut orniginartissimanngilarput. Illuatungaatigullu allaffissorujussuartut tapeqqittarlugit annertoqutaanut KNI iluani aningaasat kaaviiaarteqattaarusaaripput nioqqutissat akitsuunerusumik inissisimajuartut. Taamaammat selskaberiaatsimut avammut niuernermut taavalu aamma qaleralik aalisaraq arlaannaanngilluunniit ilivitsuutiinnarlugu avammut anisiinnartarnera nunatsinni aqqutissiuunniarnera imaannaanngitsuulaarpoq, kineserineq maannakkut atuinerulerpugut, taava nunatsinni immaqa siunissami qaleralik tamakkiinerusumik nunatsinni aaqqissuuteqqaarluta tunisassavarput. Unnummut aamma soqutiginartorujussuarmik ataatsit apeqqutigivaa aalisakkat sooruna pisiniarfinni toqqaannartumik tuniniarnerunngilagut. Uanga Upernavimmi qaleraleqarfissuullunga KNI-mi qaleralimmik pisisarpunga, qallunaat naaneeqqaarsimasumik avammut aallarunneqaqqaarsimasumik, umiarsuaq kassartoqqaarlugu uterteqqillugu quersuarminngaanniit qerititsivimmut majuunneqaqqaarluni. Uffalu fabrikkip silataaniittoq qaleralinniarfiit taamannaannaq tigooraasi Royal Greenlandi. Suut toqqaannartumik pisiniarfimmi akikinnerusumik pisiniarfiit qerititsiviit immersinnaanngilagut. Ila tamakkuninnga pikkorinnerusariaqarpugut nammineq nunatta pisuussutaat akitsorsaqqaartut assartoqattaaqqaarlugit, aamma ila taama oqartarput pinngortitami mingutseqqaarlugu assartuineq annertungaarmat qerititsivimmut aatsaat pulasarnera annikinnerpaaffimmiinittariaqarpoq, assartornera annikinnerpaaffimmiinittariaqarpoq. Taamaammat aamma Royal Greenland taamatut inuiaqatigiinni aalisartuni immersorneqarneq selskabiulernermi pisussaaffeqartariaqarpoq inuiaqatigiit pigimmassuk akikinnerusumik pitsaasumik innuttaasunik iluaqutisiilaarnissaa. Ajuusuullarmat halv milliardinik tunineqarnikuuvoq aamma tunniussilaartarniarli akikinnerusumik nioqqutissaqarsinnaanissarput eqqarsaatigalugu. Avammut niuernera taannaavoq iluanaarutigisartagaa, nunatta iluani milliarderpissuarnik iluanaarsinnaanngilaq tuniniaanermini kiffartuussineruniarniarli, kalaallit pisuussutigut akikinnerusumik pisiarisinnaaniartigit. Taamaammat tamakku aamma politikkikkut selskabinut toqqaannaq akulerusinnaanngikkaluartut sunniiniarnitsinni aamma toqqammavilersornitsinni anguteqattaarpugut. Taamaammat oqartarpugut siulersuisut nunap maani nunap inuit atorlugit siulersuisulersortariaqarput, taakku aallaavigalugu nunarput aallaavigalugu sulineruneq aallaaveqarneruneq aqqutissuunneqarniassammat aamma siunissami taakku maaniittuartussat maani saarniumaartut maani pensioneqarumaartut nunatsinni aningaasat kaaviiaartoornerani iluaqutigineruniassagatsigit pisuussuteqarneruniassagatta. Makku suliariarlutik pikkorissisuullu ukiut qulit qaangiuttut ilaa aallaqqittarnerat peqqutigalugit pisuussutigiigarput ilisimasaat taamaalillutik aamma aallaruteqqittarpaat nunatsinni atuinerusugut pisuussutut ilikkagaq Qarasamiittoq nunap inuisa pigissagaluarpaat taava aamma kalaallit atornerussagaluarparput. Tassa politikkeqarfigisatta tamakku aamma ilaanni saqqummertarneranni qallunaatuartut taaneqartarpugut naamik nunap inuit ilisimasaqarnerunissaat, nunap inuisa ilinniarnerunissaat, aamma kisianni atorluarneqarnissaat misilittagaqarnissaat politikkeqarfigisatsigu imaanngilaq taava allamiuluartugut naamarluinnaq. Suu. Nå, qanoq ingaasiuk unnummut, massakkumut. Neriuppunga likerilaartarlusi aamma pisusi, taakku taakku kisiisa takusinnaannginnatsigit, likerigaagassi, soorunami allat aamma takusarpaat, arlaannik iliuuseqartusi, taamaammat qujanarujussuaq likerinnikkaagassi. Aamma minnerunngitsumik ukua sulisut ataasiakkuutaat oqanngikkaluarluta kikkuunersut, partiimik allamik aamma ilaasortaasut kikkuunersut taanngikkaluarlugit. Aamma soorunami qujarusuppunga uanga aperisarmata, peqataasarmata, imatut ersarinngikkaluamik livertarnitsinnut, soorlu aatsaannguaq oqaluuserilaariarput inuttaa ataaseq taallugu, aamma neriuppunga soorunami peqataasinnerunarumaarigut taakku allat. Suli neqeroorut taanna tassaniippoq, partiini allaneersoq Inatsisartuniittut oqallikkusussappata, arlaatigut uagut piareersimavugut peqataarusoqaagut, aamma tusagassiortut nalunaarutiginikuugamik malinnaasarlutik uani liveraangatta, aamma taakkununnga isaateqqikkusuppara, una imatut apeqqaassaarneq aamma atorneqarsinnaagami Facebooki, YouTubelu imatut atorlugu aqqutigalugu, ornigussinnaannginneq uani corona nalaani pillugu. Taamaammat arlaat taamatut peqataarusuppata ingerlaannaq una periarfissaq isaakkuusuppara, oqarluta oqaannassaasi attavigiinnassavatsigut, taava uagut aaqqissorsinnaarujuuarput inuit ataatsikkut arfinillit peqataasinnaagamik imatut livernitsinni, pingasut soorunami annerpaamik ataatsikkut peqataasinnaagaluarlutik massakkut Jensilu marluuvugut kisianni una soorlu assersuutigalugu, tamatigut takusinnaavarsi uani skærmimi Jensi atia nuisavoq, uanga atiga nuisavoq, taamaasilluni aamma apeqqarissaartoqarusuppat tusagassiortumik atia aamma suminngaanneerfia soorlu KNR-iussappat atia aamma allassimasinnaalluni taamaasilluni qularutigineqassanngilaq kina aperinersoq qanorlu. Taavalu uagut piiaaneq ajorpoq. Ilaatigut nuannarineqarneq ajorpoq arlaannik allataqaraangatta, oqaaseqaraangatta kisianni piiaaneq ajorpugut, arlaatigut mamiaatigineqarpat allaaserisagut arlaatigulluunniit nalunngiinnartassavarsi tamatigut allassimasagut uagut pimooruttarpugut imatut paasisaqartillugu kukkusimagaangatta nassuerutigisinnaasarparput kisianni imaanngilaq taava kingumut uterluta piissagipput isummersimanerput. Taamaammat una periarfissaq tassa atorluarlugu taaqqissavara tusagassiortut arlaat nalunngisariussigit taakkersinnaavasi, tusagassiortut arlaatigut peqataasinnerutikkusukkussigit politikkimut immaqa illuinnaasiortuinnaanngitsumik aamma ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu maanna periarfissaqarpugut arlaatigulluunniit. KNR Radio aatsaannguaq taalereerputtoriga Arnip aamma allaaserivaa. Arne Broberg allakkamik tamakku nuisilaarukku. Tamakku pisuullutik ima piittuutigaagut KNR Radio aallakaateqqi-, taannangajaasarput akissaqannginnamik. Tassa ila KNR Radio ataasiaannarata, isornartorsiorniannginnami KNR imatut taanna allatut ingerlasuuvoq, imarisaalu uagut aqutassarinngivissorparput. Kisianni assersuutigalugu USA maani nunatsinni soqutiginnilluni suaaruteqarmat qassit minutsi KNR Radiomiippugut, inuiaat tillerneranni. Politikkikkut oqalliffimmik ataasinnguamilluunniit peqataanngilagut. Iluamik sammineqanngilaq, oqaluuserineqanngilaq. Tassa taakku naliligassarivaat suna sammerusunnerlugu ataqqivarput. Kisianni pingaartuuvoq taassallugu periarfissat atorluarsinnaanerugaluarpoq uagut isumatsinni. Taamaammallu neriuppugut malinnaasoqarpat ilissi taggererusukkussi tassa qanorsuaq uani kommentarini, politikerit, tusagassiortut, kikkut tamarmik peqataatikkusutasi taggertarniarisigit imatut aallakaatitsiarnitsinni. Takornariaqarneq eqqartorneqangaatsiarpoq aamma tupinnarpallaanngitsumik. Uani nalunaaqutaq 22.06 Aasiaat Hjortip saqqummiuppaa Nuummi takornarialerisut qallunaaginnaapput. Soorunami ilumoorpoq qallunaaparujussuupput aamma avataaninngaanneersut aasami suliartortartut, atuanngiffeqarnermi suliartortartorpassuit amerlasoorujussuit takusarparput. Nuummiinnaanngilaq sineriammi ajornartorsiutaasorujussuuvoq taanna ajornartorsiutut taassagaanni takornariaqarnikkut siuarsaaniarsarinni kisianni nunaqavissut atorneqarneranni nikippallaarnera tassani ersertarpoq annertuumik. Soorlu uanga Ilulissani aasaq paasisassarsiutigaluta angalanitsinni takusakka aamma tupigilaarpakka takornarialerinermut avataaninngaanneersut amerlasoorujussuit. Taakku selskabit Ilulissani peqareersut ingerlataqaraluarput kisianni avataaninngaanniit selskabiutit tikititseriarlutik atuisut nammineq kaajulersorlu angallassisut avataaninngaanneersumik annertoorujussuarmik ingerlataqartut. Pinngortitaq soorunami pisuffigineqartarnera killilersugaalluni inissimaluarpoq kisianni pisuffigineqartartut innarlerneqartut allat pisarput. Tamanna mianerisariaqakka tamakku ilagivaat. Islandimiut nammineq oqaatiminni ingerlatsisut pikkorissuuginnarat kisianni nunaminni takornariarpassuaqarnermut aqutsillaqqinnerat nammineq aallaaviusarnerat aamma qimerluulaartarlugit ilinniarfissaapput nunatsinni qanoq inerisaasinnaanersut nunat inuit aallaavigalugit. Ilulissani angalaaratta angallatinnguaq annertunngitsut qallunaat naaninngaanniit tikisitama aquttoqartoq ikiortinnguaq pilunnialeruni ikiortigisariaqartoq, qallunaat naaninngaanniit immikkut ilinniagaqarsimagunik tikisitaq. Ila tupinnalaartorujussuupput pissutsit takusat nunaqarfinni angalaaratta nunaqarfinni neriartoratta, soorunami qaleralittoratta kalaallit pitiutigisinnaasaat puisip pujuukka sallaalliutigineqarmata tanngaannarpoq. Kisianni kiffartuussisut, saqisut, igasut tamarmik qallunaat naaninngaanniit tikisitat. Taamaammat takornariaqarneq aningaasanik inuiaqatigiit inuit akileraarutaanni taamannaana millionerpassuarnik taperneqartuartoq inerisarneqarnissaa sukkavallaamik uagut ingerlanneqannginnissaa partiinit Naleqqaminngaanniit oqaatigisarparput sukkavallaarpat nunaqavissut iluaqutiginagu avataamiut aningaasarsiorfissatut takusussaagamikku. Aamma pissutsit takutereerpaat taamaattoqartartut. Taamaammat suliarilluarlugu politikkikkut taanna aqutassaavoq. Imaaliinnarlugu nerliutiinnarlugu allamiut orusiorfissaanut tunioraaneqarnera naammalerujussuarami. Taanna partiinit Naleqqaminngaanniit aamma ersarissumik isummersorfigisaratsigu allamiuliartutut nalilerneqartarpugut. Uffa nuna inuinnut iluaqutaanerusumik aqqutissiuunneqarnissaa taakkartoripput taakku aamma aningaasarsiutinngorlugit sukumiinerusumik inissinniassammata. Kisianni kalaaleqaterpassuaqarpugut pikkorissunik angallassisuusunik aamma maannakkut partiit siulittaasuat tassummi aamma takornariaqarnikkut angallassisarput ilisimasaqartorujussuuvoq ilinniagaqarnini aamma atorlugu sulisarpoq soorlu peqaraluarpugut politikkerit iluanni qaqilerisartunik tusaaneqanngitsunik pissutsinik piviusunik ilisimasaqartut. Taamaammat politikkikkut qeersimaarfigisassat tamakku siunissami eqqartuisaqqinitsinni nalilersuinitsinni inerisaanitsinni avaqqunneqarsinnaanngitsut pissutsit piviusut taamaakkamik nassuerutigineqartussanik amerlanerusariaqalersut. Uanga aamma unnukkiartornera ilutigalugu aamma Visit Greenlandimi una asseq ikkutilaarpara. Jensi kisiat unnukkiartorsinnaannginnami. Tassa unnummut taamatut aallakaatitsinerput neriuppunga ilorrisimaarutigigissi massakkut live-imi malinnaasuugussi imaluunniit immiussatut isiginnaarussiuk. Nalunngiinnassavarsi uagut aamma tusaasarpatsigit, qanorluunniit isumaqataanngitsigigaluarussi, isumaqataatigigaluarussi, soorunami siunnerfeqartugut qulakkeerneqassanngilaq. Ilaatigullu tunngavilersuutigut tamarmik nipituumik taasinnaaneq ajorpagut, tassami eqqaamaneqassaammat politikki naaperiaaffiummat suliffik. Tassa imaappoq tunngavilersuutigut ilaatigut imarisinnaasarpaat allat tunngavilersuutaat tusarnaarlugit, ataqqillugit, aamma suaruteqarnata uagut sulisarnerput. Kisianni ilumoorami, unnummut ila oqaluuserisatsinni aamma sammitinneqarmat suna anguvisiuk, suna killiffiua, oqallinneq sumut iluaqutaava. Taanna uanga tigulluartorujuuara imatut paasisaqartillugu ersarinnerusumik uagut allattortariaqarpugut, takutittariaqarpugut suna angusimanerlugu qangalu. Taanna ilumoorluinnarpoq. Tassami qinersinermi qineqqusaarutit qiviassagaanni taakku 100 procentimik angunikuuagut, naa. Taanna nassuerutigisussaavoq siullerpaatut. Tamaasa angusinnaavagut apeqqutaavoq allat suleqatigerusunneraatigut. Taamaammat naaperiaasinnaaneq uatsinnut pingaartorujuuvoq. Taamaammat uagut sinaakkutit pigisagut, tassa siulersuisuunerit pigisaat ataatsimeersuarnermi kingullermiit aamma uagut malittassaraagut, iluanilu sulisussaassalluta. Ukioq manna ataatsimeersuartussaavugut, taanna immaqa tamalaamut nuulaarlunga naggasiutitut ilaatittuugutsigu oqaluuserinissaa. Parti Naleraq 2020-mi massakkut ataatsimeersuartussaavoq. Sammisassarpaaluqassaavoq tassani, nutarternera partiip ilaasussaavoq. Taava ila tassa allakkami qanorlu nutarterneqarsinnaavoq taama nutaajutigisoq. Ilumoorami tassa allannikuugama nalunngisannut, ukioq manna taamaasiussaavugut, sineriammiit ilissi peqataarusuppisi? Kikkut ineriartornermut uani peqataarusuppat, ujartoramiuk aamma siulittaasutta, inuusuttut, nukissaqarluartut, aamma kivitseqataanissaat. Taava tassa aperigama sunami nutartigassaammat taama, ukiuni tallimaannarni pisoqaassusilik parti, suna nutartigassanngoreerami, tassa politikki nutarterfiunngippat aamma ineriartorfiunnginnami. Taamaammat uagut suliassaqartutut uagutsinnut isigivugut, taannalu neriuppunga ilissi aamma malinnaasuusi peqataaffigerusussagissi. Taamaammat uani naleraq.gl iserfigalugu aamma tassani kontaktformularimi taaneqartartut tassa attavissat atorlugu peqataarusussagussi arlaatigut ineriartortitsinermut attavigineqarsinnaanersi qulakkeerlugu tassani allassinnaavusi. Taanna taalaarpara, uani Anna Sofie Hardenbergip allannikuusaa, tassa telefonnummerni tassani allakkamiuk, immaqa qinnuigissaasi, immaqa slettilaartarluni, tassunga allakkussiuk, aallaavigalugu, inuit allat taava takusinnaalissagamikku taanna normut kommentariniippat. Kisianni nittartagarput atorlugu allakkussiuk, uagut paarisassaqarpugut taanna allamik tunniunnagu. Tassunga atatillugu, Anna Sofie Hardenbergip allataa una kingulleq tigulaarusuppara. Qinersisartussinnik annaasaqarpusi annertuumik. Michael Petersenip allattaanertut toqqarassiuk, ajoqaaq. Tassa qularnanngitsumik, immaqa oqarluaraanni, tusagassiuutitigut taanna nivinngartuineq assut malugisimavarput. Massakkullu aamma malunnarluni, inuit ilaat aamma apeqqusilersimallugu ilumut tusagassiorfitsigut tusakkatit tamaasa piviusuunersut, uagut naliligassarinngilarput taanna, kikkut salluppat sallunngilat assigisaallu taanna oqarnikuuvugut, uagut taanna isummerfissarinngilarput, eqqartuussisuunngilagut, taanna immikkut ingerlavoq. Uagut siumut iluani pissutsinut akulerunnianngilagut, nipituumik taarnikuuarput, taamaammat aamma uagut ataqqiinnarnikuuarput, partiit iluani suliareernikuullugu, pisoqaqqinnikuunnginnera, ingerlateqqinneqarnikuunnginneralu taakku arnanit, massakkut naluara qanoq inissisimanersut, kisianni tassa qularnanngitsumik taanna eqqartukkat tassunga atagami. Tassunga taalaassavara ersarissumik, uagut aamma oqarpugut, ilissi qinersisartut soorunami tusaasarpatsit, eriagisassaaq una qinigaaneq. Kisianni aamma arlalippassuit malugeriasaarpaat tunngavilersortarpugut atorfinitsitsinitsillu aamma soorlu taamaasiornikuuvugut. Uagullu misissukkagut, uagut paasissutissat pigisagut, aallaavigalugit isummernikuulluta. Naak ilaasa isumalioraluartut politiinut tunniunneqarsimannginnera kisiat tunngavigalugu atorfinitsiinnarippugut ataqqinagit taakku arnat unnerluussisimasut. Kisianni taannaannaanngilaq, soorunami uagut inuit ataasiakkuutaat pillugit oqaaseqarsinnaanngilagut ammasumik. Inunnut ataatsimut tunngasuummat. Kisianni qularnanngitsumik taanna ilumoorpoq uagut tunngavilersortussaassaagut sooq taamatut inissisimanersugut. Taamaammallu uagut aamma oqariartuutigiinnarnikuullugu Mikael Petersen imminut salinneqarnissaanut suliaq uagut aamma tapersersoratsigu. Tassa imaappoq unitsiinnarneqarnissaa oqariartuutiginikuunngilarput, oqarnikuunngilagut uagut arnat ilumuunngitsut arlaannilluunniit salluliortuusut arlaannilluunniit oqariartuutiginikuunngivipparput. Kisianni aamma inuk suaarutigineqarpat imatunngooq ajortuliorsimavoq, taava soorunami aamma inuttaa tusaaneqartariaqarpoq. Ilumoorpa, ilumuunngila? Taanna periarfissaq suli atorneqarnikuunnginnera uagut aamma maluginiarsimavarput. Illuinnaasiortumik saqqummiunneqarnikuunera tusagassiorfinni. Taamaammat aamma ilumoorpoq Ane Sofie oqariartuutaa inuppassuit ilaat, tassami takusinnaavagut inuit 38 uanga quppersaganni likerinnikkunnaarsimapput tassani piffimmi kinguninngua. Kisiannili 60-it takkunnikuullutik. Taamaammat uanni likerinnit amerlatsinnikuupput taassuma kingunerisaanik, tassa kinguninngua. Qinersisartut tamatigut likerinninneq ajorput, taanna nalunngilarput. Kisianni una piffissaq tulliuttoq qaangiuppat neriuppugut taanna uagutsinnut tatiginninneq eqqortumik aalajangiisimanertut takutinneqaqqikkumaarpoq ima uppernarsineqarumaartoq, akerlianik aamma soorlu Jensi oqareersoq kukkusumik iliortoqarsimassappat uagutsinniit aamma qunuginngilarput nassuerutiginissaa. Kisianni uagut maluginiakkatta annersaa unaagami Partii Naleqqamik tunuliaqutaasut ilaat, aap, iluarisimanngilaat tusatsiakkat aallaavigalugit, kisianni sualummik partiini allaniittut taakkuullutik nipituuliortut Partii Naleqqamik tapersersuisuujunnaarneraarlutik, uffa tapersersuinngereerlutik immaqa taamaattoq oqarluaannaraanni. Puigugaqarpunga Jensi. Tassa amerlasuut isumaliortarami partiip allattaa politikkerput sanarfissagaa sinaakkusersussagaa. Kiffartuussisussaavoq, politikkerit politikkissapput taakku oqartussaanut tigummissavaat. Kisianni illit oqaasertalersuinerit ersareermat inunnut ataasiakkaanut suliaq ingerlammata uagut oqaaseqarnissarput soorunami mianeqarpoq aamma suliaq naammassinissaa neriuppugut iternatik tikillugu suliarineqassasoq. Suu. Taava naammassineqarpat tassanngaanniit aamma inuttaa oqarfigereernikuuarput arlaatigut ajornerusumik pisoqassappat nalilersueqqinnissarput aamma piareersimaffigissagaa. Taamaammat suliaq ingerlasut sukumiisumik neriunarpoq naammassisaqassasut taakku arnat eqqarsaatigalugu aamma minnerunngitsumik taanna pillarneqareerluni maannakkut nivinngarneqareerluni taamatut inissinneqartoq tassunga aamma suliaq ilaqutaanullu nalunngisaanullu aamma piaartumik naammassinissaa qularutiginngilara kissaatigisorujussuugaat. Taanna pereeriarlugu taava 22.13 saqqummiunneqartoq nunaqarfiit marluk 2017 matuneqarput Illorsuit aamma Nuugaatsiaq siunissami nunaqarfiit taakku ammaqqissinnaanera qanoq ilissi isumaqarfigaasiuk. Nassuianngilara sooq matuneqarnerat pillugu ilisimagassiuk. Aap, ulissaarsuarneqarnerani kingunerisaat matuneqarnikuupput. Uagut isumarput anguttaajornikuuarput aamma naalakkersuisunut aamma suli taanna allanngunngilaq tamaviaarnerput aappaagu nalliuttorsiortussaagaluarpoq Illorsuit. Neriuppunga taanna angunnginnerani ukioq manna aasarnerani neriuppunga ammarneqassasut. Maanna corona takkunnera ilutigalugu soorunami tunuarsimaalaarluta inissiffigineqarnitsinni tamaviaarutissat ilagigaluaraat ingerlateqqissallugu saqqummilaarutiginngilarput. Kisianni aalajangiusimavarput Illorsuit upalungaarsimanermut kalerrisaarutinik atortussani pisariaqartitsissappat atortulerlugit ammaqqittariaqartoq. Inuttaa angerlarusupput. Tassani inissisimanertut toqqissisimanarivaat, avatangiisaa uumassusilinnik pisuussutinik ulikkaarpoq. Taamaammat inuit eqeersimaartut angerlarusuttut killilersornagit angerlarsinnaasariaqarnerat nammineq toqqaarippassuk isumaqarpunga naalakkersuinikkut taamatut mattullugillulusooq inissinnaveersaarlugit angerlartinnaveersaartariaqanngitsut. Aamma Inatsisartuni eqqartoratsigu amiilaarineqarluta taamatut tapersiilluta inuit inuunerannik akeqarsinnaasumik ammaassiniartutut taakkartorneqaratta, uparuartorneqarpugut sakkortuumik. Upalungaarsimatit taakku, upalungaarsimanermut kalerrisaarut taakkartoratsigit, taamatut aaqqiiginnartoqarsinnaanngitsoq, taama inissiisoqarsinnaanngitsoq, kisianni Justus Hansen taamani aamma uani peqataanngikkaluartoq atia taavara. Assersuusioqattaarluni saqqummermat assersuusiuinnarpata Tasiilaq aamma 70-ikkunni piteqarujussuarnikuuvoq illoqqaartiterlu igalaavi. Inissinneri ilutilu maannakkut piteqarnialeraangat illoqarfiit qeqqanut aappaluttunnguit ikittaartarput kalerrisaarut piteraat takkutilerpoq inuit piareersimasariaqartissagunik piareersimaniassammata. Taamaammat inuunermut ulorianaataanngitsumik aaqqiisoqarnissaanut misissuinerit takutereerpaat aamma sissami illut pingasut taakkuusut ulorianartorsiorsinnaasut annertuumik, sissami ulissaarsuaq takkuteqqissagaluarpat. Taamaammat toqqavissaqarpugut aamma nunaqqataasut taakku namminneq piumassusaat aallaavigalugu isumaqarpunga ammaaffigisariaqaripput. Taanna ersarissorujussuarmik isummerfigisarparput aamma qunusuippallaartut isummersornerput oqaatigineqartariaqartoq uagut nunap inuit tusaaginnarpagut, nunaqartut tassani tusaaginnarpagut kissaataat. Naalakkersuinikkut mattuttussaanngillat inuit namminneq akisussaassuseqartumik tassani angerlarusuppata angerlarniarlik. Aamma misissuisoqareernikuuvoq taama ulorianartigisumik illorsuit inissisimanngitsut. Kisianni Nuugaatsiaq annertoorujussuarmik eqqugaanikuummat aammalu annertuumik eqqugaaqqissinnaanerat ulorianarsinnaasumik inissisimanera taakku qaqqat malinnaaffigineqartut ilutigalugu taakku aaqqiiffigineqartinnagit soorunami kaammattuerusuppugut taakku Nuugaatsiamut angerlanngikkallassasut. Kisianni illorsuarmiut angerlartariaqarput, angerlarusupput, aqqutissiuuttariaqarpoq. Aamma ukiorpassuarni politikkereeriusimasoq Lars Emil Johansenip politikkut suliniuteqarsimasoq illorsuarninngaanneersoq. Politikkikkut aamma saqqummiuttuarpaa angerlaqqittariaqarnera sulissutigivaa, uanga taanna sulissutigeqarnera aamma tamakkiisumik taperserpara, qujanarpoq inuk ukioqqortusigaluarluni inuumarittorsuugami nammineq paarigami suli kajumissuseqarluni aamma peqataammat nunap inuinut angerlarusuttunut aqqutissiuiniarluni tamaviaartut ilagivaat, naalakkersuisunittaarut taakku tusaaneqarlik. Nuann. Nå, tassa una soorunami tigulaarusuppara aamma Ane Sofie immikkut samminianngikkaluarpakkit, kisianni allatut una aamma nuannerami. Soorunami siulittaasoq tusarsaaneq ajortoq. Piiliuna siulittaasuusoq paaserusunnaq. Siullermik ersarissumik taassavara naamik siulittaasuunngilanga. Uagut Jensilu siulersuisuunerniluunniit inissisimanngilagut. Uagut Jensilu Inatsisartuuvugut. Taamaammallu isummertarnerput tunngaveqarpoq Inatsisartut ilaasortaanitsinnik. Partii Naleraq tunuliaqutaraarput, taamaammallu Partii Naleraq taakkartoqattaartarparput suna aallaavigineraa. Immaqa oqarluaannaraanni uagut aalajangiarinngilarput qanoq ingerlassanersoq Naleraq. Taanna siulersuisuunerit aqutarivaat taavalu ataatsimeersuarnermi aalajangikkat aallaavigalugit. Kisianni uani aamma taanikuusara unnummut, massakkut ilissi isiginnaartuususi ersarissumik immaqa takusinnaasarsi asuliinnaq siulittaasorput Hans Enoksen aammalu siulersuisuunerit oqaaseqanngillat oqarlutik pisinnaasut inuusuttut, inersimasut, kikkuugaluarpatullu nukissallit, ikiuukkusuttut, sassarusuttut, kivitseqataarusuttut periarfissikkusuppai. Taamaammat imaannaanngitsorujummik inissisimavugut uagut partiitut akisussaafferiummik tigusisinnaagatta piumagaanni. Ilissittaaq aamma malinnaasuususi taamatut inissisimagusi. Partii Naleqqap anguniagai uagut soorlu ataqatigiissartaripput siulittaasorpullu isumaqatigiigussiuk taamatut suleqatigiikkusukkussi tikilluaqqusaavusi aamma. Uagut sassarnerput imatut misiginassappat soorlulusooq Piili siulittaasunngorsimasoq imatut sassartarnerput aallaavigalugu tanngassimaarnaqaaq. Taava isumaqarami siulittaasutta anguniakkani angusimagaa nukinnik tunisineq inuusuttunik sassartitsineq ila aap uannut inuusuttut taasoorpunga. Nutaqqanik sassartitsineq immaqa taamatut taagaanni iluatsitsiffiusimasoq. Taamatut taarusunneruara. Taamaammat nuanneqaaq taamatut misigisimagussi, naaguna siulittaasorsi. Taarernikuuarput qangatsiarli, corona aamma ingerlanerani aamma killortissinnaannginnini aallaavigalugu oqarnikuugami massakkut peqataarusunnani uani livernikkut. Uannut uanga killornikuugaluaqaanga neriuppunga takussaavallaanngitsoq. Asuki immaqa. Kisianni tassa taanna nuanneqaaq soorunami taamatut misiginarsimassappat. Kisianni nalunngiinnassavarsi malinnaasuususi suleqatigiilluaqaarput siulittaasorput. Ullut tamangajaviisa ataqatigiissartarpugut. Allaffimmiut pikkoreqaat, ataqatigiissaarinermut aamma atortussagut, uani tunngavissagut, piareersartaramikkit aamma, taavalu ataavartumik massakkut taanna malunnarluni uagut iluaqutigipput, ataqatigiissarneq salliutiinnavinnagu uagut politikkersinnaalaaratta Jensilu soorlu. Kisianni siulittaasorput tusarsaannginnera soorunami aamma patsiseqarsinnaavoq itillimiikkami suna tamaat mattussaaqqavoq Inatsisartuni ataatsimiissimasussaagaluarpugut, aqagu aallartittussaq, taanna pinngilaq nalinginnaasuunnginnamimi aamma Nuup avataani najugaqaraanni ullut tamaasa tusagassiorfinniinnissaq. Kisianni Inatsisartuni ataatsimiittussaagaluarnerput aallaavigalugu, ilutigalugu, soorunami massakkut immaqa nuisanerusimassagaluarpoq. Taamaattoqarsinnaannginnera aallaavigalugu aamma qanittumi immikkut ittumi, Inatsisartuni ataatsimiikkatta uanga oqaaseqartuuvunga naak Jensi gruppeformandiusoq. Jensi oqaaseqartartuugaluartoq. Tassa gruppeformandiugaluarpunga, politikki oqaaseqartartuugaluarpunga, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut oqaaseqartartuugaluarpunga. Ila kipparissorujussuarmik akisussaaffii uagut tiguminiarsarinngilagut. Suu. Uagut pingasuulluta assigiinngitsumik nukittuffeqaraluarluta tamatta oqaaseqarfigisinnaallugit inissisimavugut, ataasiinnarmut miloriussorneq ajorpagut, uummammioqarfigigutsigit, ilaanni ilisimasioqartoq oqaaseqarfigissavaa una, ilutsinni eqqartupallaarluni illit oqaaseqarfiginiaruk, ulloq taanna, uummammioqarfigalugu ila inissisimaffigigaanni sakkortuumik oqariartuuteqarusukkaannilu arlaannik. Taamaammat partiit ilaasa oqaaseqartartuuffitta avataasut ilaanni allamut oqaaseqartoqartarnera ippigisarpaat. Taava oqartarpugut inummiinngilaq, partiimmiippoq, ataatsimoorluta oqariartuutigut inuup saqqummiuttaraa. Taamaammat inuup ataatsip oqariartuutiginngilaa, partiit ataatsimut oqariartuutigivaa. Tassa taanna partiinit allaninngaanniit allaasutiginaarulerparput taamatut kialluunniit politikkerput imatut alanngaarsinnaatigalugu eqqartortarnera kialluunniit oqaaseqarfigisinnaalluni inissisimaffigisaraa. Una nalunaaqutaq 22.29 ilanngussaa Per Petersen soqutiginalaartorujussuuvoq aamma qaqugumigooq arnat ikioqatigiinnerulernissaat peqarneqarpisi. Tassa uagut arnaaneq, angutaaneq, qanoq upperisaqarneq, aamma qalipaataa assigiinngiiaarnerat immikkoortikkusuppallaanngilagut. Kisianni suliffeqarfimmi uani taakkartorneqajaasumik siksikaalimi taallugu imaluunniit qinngasaarinermi taallugu imaluunniit atuarfimmi meeqqat akornanni qinngasaarinerugaluarpalluunniit immikkoortikkusunngilarput. Suliffeqarfik inuit katersuuttarfiat toqqissisimallutik inuit ornissinnaasariaqarpaat. Taamaammat aamma taamatut qinngasaarisoqartarsimanerata kingunerisaanik taakkartuisoqarnera ilutigalugu uninngatiinnarsimanngilarput. Uagut quppersakkatsinni biilit tuulaarinnarnermut maannakkut toorlugu saqqummiussinnaavaa. Uagut malittarisassaqarpugut. Ersaarilluinnaqqeqqissaartumik arlaat nalaataqaraluarluni nalorninngilluinnarluni sumut saaffiginnilluni suliassaq ingerlassinnaaneraa. Taamaammat suliffeqarfitta iluani toqqissisimaneq, arbejdsmiljø pitsaasoq, aammalu maleruagassat ersarissut toqqammaviunik inissisimanissarput pingaartittarivarput. Taamaammat aamma inuit ataasiakkaat kinarsuugaluarpat, kinannguugaluarpalluunniit illersorneqarluni naligiittut inissisimanissaat pingaartittarigatsigu maleruagassaqarpugut. Tassani biilip aamma tassani misilittakkat Arbejdsstyrelsimik allanilu arbejdsmiljømut tunngasut taavalu aamma qanoq suliaq ingerlasinnaanersut ersarissuinnartumik suliarinikuugaat allaffimmioqanngikkallarattali. Suu. Tassa aamma maluginiarussi ila arnat ulluat sioqqullugu una pingaartinnikuusimavarput aamma saqqummiunnissaa, ajoraluartumik suli takunngilagut partiit allat una akorluaraat, immaqa atoraat, imaluunniit allatigulluunniit ersarissumik isummerfigineeraat. Tassami aamma immaqa oqarluaannaraanni inuit ataasiakkuutaat suliffimmi qanoq pissusilersortarneq immaqa suliffiup iluani pissuseq pillugu akuleruffigitikkuminaakkamikku. Tassami suliffimmi allami pissutsit maanitut innginnamik. Tamarmik assigiinngiiaaramik. Kisianni taamaammat una sananikuusarput tooraanni soorlu uani. Tassa downloaderneqarsinnaavoq una imaattua. Taanna nuisilaassavara una skærmimiittoq nuisippara. Taava downloadinga una nuisissinnaavara. Tassani ersarissumik takuneqarsinnaapput nakkarsaanermut tiingaarniarlunilu kanngutsaatsuliornermut sulisunut politikki. Una allaqqavoq Wordimi, tassa allanngorsinnaallugu kialluunniit una partiit Naleraq peerlugu logoa nammineq sanasinnaavaa, partiit tamarmik una atorsinnaavaat, arnaaneq, angutaaneq taanna aamma soqutaavallaanngilaq uani taamatut misigissusermut, tassami arnat angutinut aamma taamaasiorsinnaapput, arnallu aamma arnanut, arnanut arnanut, angutit angutinut. Ila pingaarnerpaajuvoq qulakkiissallugu suliffeqarfik toqqissisimanartumik suliffiunissaa. Una immaqa ilaasa paatsoortarunaramikku kanngutsaatsuliorneq inertequtaanersoq imaluunniit arlaatigut pinngitsaalinermut sanilliullugu ilaasa pisaramikku, taamaanninnami unaaginnarpoq ajuallatsitsinaveersaarluta soorunami immitsinnut taanna taamatut qanoq oqassuunga, ajornannginnaalaarlugu taamatut taavara, taamaammat Jens aamma taasaa ila una qinngasaarineq, mobning, taassuma ataaniikkami arbejdsmiljømi, taamaammat suliffeqarfinnut nakkutilliisoqarfiup ataaniilluni. Taamaammat uani ersarissumik allannikuusagut kikkulluunniit kopeersinnaavaat Wordiugami, tassa allanngorsinnaallugu imminnut naleqqussarsinnaavaat. Kisianni uani ersarissumik sananikuusagut qulakkeernikuuagut uani sananeqarnerani uagut partiitsinni suna akuerinerupput akuerinnginnerpullu. Taamaasillutalu uagut suliffeqarfiit allat immikkut taakkartunngikkaluarlugit, isornartorsiunngikkaluarlugit, iliuuserisinnaasarput tassaagami qulakkeerlugu uagutsinnut taamaattoqannginnissaa. Maannakkut nalunaaqutaq 22.41. Immaqa tassunga killinnialerutta aana. Assa, taamaasereerpaasiat nalunaaqutaq. Aamma malunnarami isiginnaartugut maannakkut 40 missaaniiginnalersut. Suu. Ilumut. Jensi, unnummunaas qujanarsuaq peqataasinnaagavit. Taava malinnaasut aamma kingusinnerusukkut takugunikku una aallakaatitassiaq oqarfigeqqissavagut, immikkut pisoqassappat liversinnaavugut, kisianni nalinginnaasumik marlunngornerit sisamanngornerillu atorniarsarivugut arfineq-pingasunut unnukkut. Taamaammat Jensi unnummut qujanarsuaq peqataasinnaagavit, taamaasillutalu aamma sammisarpaaluit aqqusaarsinnaasimagatsigit. Torrak. Tassa ilumoorpoq aamma ukua assigiinngitsunik allattoqarallattaarnera ilumoorami, tassa inuit ataasiakkuutaat uagut sammisassarinngilagut, ilumoorluinnarpoq asiallataa. Ilumoorluinnarputit. Jensi, unnummut qujanarsuaq, taava neriuppugut uani oqaluuserisagut allat aamma immaqa malinnaaffigisimassagaat, taamaasillutalu oqallinneq aamma ilissi peqataaffigisarsi sunniuteqataasinnaassasoq arlaata immaqa aalajangiisinnaanerusup, immaqa taava taagaanni isummersorniarneranut tunngavilersorneranut allannguisinnaassallusi. Jensi, qujanarsuaq unnummut peqataagavit, tamaanga illit siulliullutit kipisissavakkit, taava uanga saanga. Qujanarsuaq. Tassa unnummut tamaanga killinnialissaagut, qujanarsuaq malinnaasunut tamanut, unnummut siullerpaamik YouTubekkut aamma aallakaatitsivugut, qujanarsuaq ilissi aamma malinnaasut imaallaammi atoqqaarfissiorparput, suulummillu aamma arlallit malugisimasaat tassaagami Partii Naleqqap Facebookiani aallakaatitsineq kipiseriasaarmat, uagut tassani iliuuseqartuunngikkaluaqaagut, kisiannili tassaalluni Facebookimi ajornartorsiutit ilaat kikkut tamavimmik uani coronaqarfimmi, oqanngippunga coronarfimmi piffimmi atuingaatsiarpasikkamik, taamaasillutik ilaatigut Facebook ajornartorsiulaartarnera aamma paasinarluinnarluni. Facebookikkut malinnaasuususi napaattuun quppersagaanni immaqa uanga quppersagaannikkussi qujanarsuaq taamatut peqataarusussimagassi aammalu soorlu taareeringa, tapersersuisuugussi, tapersersuisuunngikkussi, qinersisartuugussi, qinersisartuunngikkussi, soorunami ilissi delertarussiuk, likertarussiuk, arlaatigulluunniit oqaaseqarfigisarussiuk, aamma allat kammalaatisit takusinnaaniassavaat, una peqataaffigisarsi. Tassami allat allannguinissaat utaqqiniaraanni piffissaq sivisoorujussuaq utaqqisinnaasariaqartarput inuit. Nammineq allanngueqataaniaraanni aajuna periarfissaq uagut tungitsinnik, tassa Facebookikkut sualummik nittartagaatigullu aamma malinnaatitsineq. Aamma minnerunngitsumik sineriammut tikeraarnissarput taanna pilersaarutaavoq, massakkut taanna ullumikkut oqaluuserinikuuarput allaffimmi ataqatigiissaarneqarami tassa partiitsinni allattaanitsinnik taavalu qularnanngitsumik uani piffimmi tulliuttumi taanna ilissinnut aamma apuukkumaarpoq qaqugu angalasinnaassanersugut suullu illoqarfiit nunaqarfiit tikissinnaassanerigut. Neriungaatsiarpunga aamma aasaanerani periarfissaqassasunga uanga inuttut politikeritut angalasinnaassallunga, angallammik uagut aamma ujartuigatta angalasinnaanissaq. Qujanarujussuaq unnummut malinnaagassi, sinilluassamaarisi, peqqilluarisi, corona paaralugu, taanna inoqatisi qalilaarpallaarniaveersaarlugit suli, neriuppunga piffissaq tulliat qaangerumaaripput. Qujanarujussuaq malinnaasinnaasimassi, tamaanga killikkallarpugut, 2,5 tiimiaasiit qaangiummat. Qujanarujussuaq, tusaqqissaagut.